Mbua kutamba kumanya ha bidi bitangila Mukalenge wetu mubeneshibue au, nenku ke kihatshila ketu mu kudisangisha kaba aka, mu kihatshila aku, ne mpindieu, ne bua kusambidila bana ba Nzambi badi basama. Nenku mu dinda emu tudi baheta mu Mifundu dibenesha dilenga dia katshia. Tudi tuteta kulonga diba dionso dia disangisha tshituha tshia ndi munketshi mua kulongesha ha mukanda wa Ebelu utudi tulonga munda mua ndambu wa mbingu mishale eyi mpindieu. Nenku mpindieu bu Mukalenge mua kuanyisha, netutungunuke mu Disatu dilolo, pashishe mu Dia lumingu mu dinda ne mu Dia lumingu dilolo mu bua tshidibi bikengela bua meme kuikala kaba aka mu tshikondo etshi aha. Ki nditabuluja to, kadi nditabuluja se disangisha mu malolo etu a tshibidilu. Nenku tudi ne disanka dia bungi be ha diba edi bua kudisangishaku ne balunda betu bimpe ba mu bimenga bia mu nyungulukilu emu ne mu nyungulukilu wa bimenga bia bibila emu. Kadi bu bu biobi bienzeke ne tubishiha anyi tshintu kampanda, mbifuanyine kuikala ne Mukalenga atulombola katataka bua hamuaha tudi bafuanyine kuangata ndambu wa malolu hamuaha mu nzubu wa dibidija dia mubidi anyi tshintu kampanda hanyima ha mutantshi. Biobi bimueka ne Mukalenga udi ulombola mushindu awu mu muaba utudi bafuanyine kusangishilamu bantu betu. Kadi tuvua bamona bantu balua balukila bamba ne, kakuvua muaba wa kubuela muine to. Mu bushuwa bua bualu, tabernakle mukese be, miaba ya kusomba idi anu bua bantu bakese menemene menemene. Kadi tudi anu ne disanka dia ne, nudi basue bua kulua kusomba mu luyi lukole bua kuteleja diyi dia Mukalenga. Nenku tudi tusambila bua Nzambi wanubeneshaku bia bungi bia biyila ne hanshi wanukuatshishaku. Nenku mpindieu dilolo edi tudi basua tudi tubanga ne nshapita muinayi. Mbanganyi bavua mu dinda emu? Tumonayi bianza bienu. Ka abi si mbilenga be hamue ne nuenu bonso. Nenku tudi ha tubangila ha nshapita muinayi wa mukanda wa Ebelu. Ka mukanda mulenga kayi sue udi unusankisha anyi? Nenku ndihalakaja dia mufundu ne mufundu. Nenku Paulo, kumpala mene kua kufilaye ku bujadiki bua dilabula diende, biakakengela bua kuanji kuyaye mu Arabie bua yeye kujanduila ku diyi ne tshivua bulelela. Ntu meme musue nanku au. Nenku dilesona dia mu dinda emu edi, tuasanganyi mu dilongesha dia mu dinda emu adi ne, Kristo uvua umue umue au makelela lelu too ne kashidi. Ne Paulo wakasangana ne dikunji dia kahia dimue dimue diakalombola bana ba Izalele adi. Ndiakatuilangana nende mu njila wa ku Damaseke adi. Tuasanganyi ne dikunji dia kahia diakalombola bana ba Izalele mu tshihela too ne ku bulaba bulaya adi. Ndiakatuilangana ne Paulo mu njila wa ku Damaseke adi ne kudibikilaye ne Yesu. Diba adi tudi tujandula bunzambi butamba kutumbuka bua Yesu Kilisto. Mukanda eu mu kabujima udi anu dibuludibua dia Yesu Kilisto. Ne yeye wakalua kutuasanganyi ne mu bikondo bia kale ne mu mishindu mishilashilangane, Nzambi wakakuila ne batatu kudi baprofete mu matuku a ndekelu aa ku Muanende Yesu Kilisto mudibulule yeye muine. Ne mukanda kubangila ne ku Genese too ne ku Buakabuluibua udi anu dibuludibua ha diodi dia kashendende dia katshi diangatangana dia Mukelenge Yesu. Ne tudi tusangana ne yeye nguvua mu katshihuka kavua kalakuka kahia au. Tudi tusangana ne yeye nguvua ne Nzambi kumpala kua difuka dia diulu ne buloba au. Ne tudi tusangana ne mu dihungila dihiadihia yeye uvua Nzambi ne muntu hamua. Ne hashisha hakumukeye mu dihungila dihiadihia bua kuya mu diulu, wakamba ne, Ndi mufume ku Nzambi ne ndi ngalukila ku Nzambi. Ne hashishe hakatulangana nende Paulo, uvua mumuenekelu umue umue uvua hakalomboleye bana ba Izalele ahu dikunji dia kahia, ne Paulo wakamutangila buludi mu mpala, muikale kayi mukudimune mutshima, ki tshiotshi kumuhetesha disama dia mesu matuku ende onso a muoyo akashala. Wakashala mpofu, ne munda mua matuku mulongulongu kavua mua kumona tshintu nansha tshimue to. Biakakengela bua kuyabu benda bamulombola too ne ku musesu uvuabu babikila ne, Mululame au. Ne Nzambi uvuamu ne muprofete wakakuleye nende, diende Ananiya, wakalua ku tshikena kumona ne kutentekelaye Paulo bianza, kuambaye ne, Muanetu Shaula, hetulula lumonu. Ne diba adi tudi tusangana ne, Nyuma Muimpe umue umue au, Mukalenge Yesu Kilisto umue umue au, wakalua kudi Petelo mu muenekelu wa bukenka ne wakamusungila kumuhatula mu buloko. Ne tudi tusangana ne Mukalenge Yesu umue umue au mu matuku aa utshidi anu mu dikunji dia kahia dimue dimue, bukenka. Didi munkatshi mua kulombola tshisamba tshienda, ekeleziya wenda adi dienza tshintu tshimue tshimue atshi, difila bikena kumona, tulua tutentekela bantu bianza ku tshikena kumona. Mukelenge Yesu uvua mutuilangana nanyi mu dia lumingu dishala mu dinda kuanyi kumbelu, wamba ne kuvua kulua muntu mulume wa nsuki mifika yenda ilua mvia. Uvua muena Ngelika, mukajende uvua mushindama ne uvua mua kudila muadi ku tshioshelu. Bamue ba kudibu bakavua batshilondelangana ne bamanye ne tshivua mua kuenzeka. Uvua eku mutshibukila hanshi, eku ne kajilujilu kajala miji ka mu mutu wende kamane kufua. Kavua mene nansha mua kuikala ne bukontolonyi bua makasa anyi bidimba biende to. Kabidi uvua mpofu. Ne bua kutshivuija tshileji habidi, mvua muambila inabanza mukese kampanda bua kuanji kulua diambedi bua kusambila babedi. Hashishe meme kukudimuka kadi kuambila muanetu Tom bua kuluaye kusambila. Ne tuetu basomba kaba aka tubandila muvua tshienzeka. Ki hashishe meme kutuluka kuya kasambila babedi ne kualukila. Ki mukaji awu kuluayi anu muvua tshikena kumona atshi menemene, ne kunkuatayi ku diboko ne kuasayi muadi. Kuambayi ne Docteur Ackerman ne mubatuma kaba aka. Docteur Ackerman mulunda wanyi wa hamoyi, muena Katolike. Muanende wa balume utu nsaserdose ku tshisombedi tshia badiambike balume ku Saint Meinrad, mu Indiana. Ne muine muntu eu uvua wa mu Jasper. Ki mukalenga ku mondo hayi kumujulayi mu dikalu adi, kujukaye kuendelayi kulu. Uvua mua kumona bimpe anu mudi muntu kana yonso eu. Ki kuhatukayi mu tshitanda wenda wenda mujima anu mudi bantu bonso emu. Bionso abi ku tshikena kumona se. Muanetu Shaula, Mukalenge Yesu udi mukumuenekele mu njila au muntuma bua nkutentekela bianza bua uhetulule lumonu ne ujibua tente ne nyuma muimpe. Bilenga be! Hashishe tudi tusangana ne, bu mutudi ne luhandu lunene elu, kabivua bikengela bua tuetu katuena bafuanyine kuhanduka ku manyoka ne ku tshiji tshikole tshia Nzambi, tuetu balengulule luhandu bunene nunku to. Mpindieu nitubanga kubala dilolo edi mu ne nitubanga nshapita muinayi wa mukanda wa Ebelu. Muntu yeye musue kuenda kulondesha, tudi ne ndambu wa Bible kaba aka. Yeye nende dijinga, mona se, umue wa ku bawisina akutuadilayi, wewe mua kulama tshianza tshiebe tshiela mulu. Bible eyi, bu umue wa ku bana betu badi kaba akaba mua kuangata, kudi Bible ibidi miteka haha, ngela meji. Nenku mpindieu nituluijakaja, bualu tudi ne mesa a Mukalenge hanyima ha katantshi ndambu, ne muaba utuimanyine dilolo edi awu mu disatu dilolo nitubangulula. Mpindieu ngela meji ne mu dinda emu mu kubala kuetu tuvua babangile ku mvense wa 15. Muntu hamue hakayi mumanye ne ntu ngasa binete to bua kubala nabi, nkadi nkulakaja se. Kadi ntshidi anu mua kubala, kadi tshiena mua kubijingulula ne lukasa to, nangananga hadibi ne tuntu tundi mbala ntua tukese kaba aka, tuntu tufunda tua tukese. Nenku mvua muye kaditetesha mesu bua kumona ni ntshia bushuwa ne nkavua njimija lumonu luanyi. Mesu anyi avua dikumi ha dikumi. Kuambaye ne, Kadi ukadi muhitshisha bidimu 40 si muananyi. Yeye kumpesha tshintu tshia dibala, yeye ne banga kukubalatshi. Meme kutshibala, ki meme kutungunuka ne kutshisemeja ha buihi, kutamba bikuya bitekete bitekete, ki kulua tubu nunku eu, meme kuimana. Hashishe kutekayi muaba au mu dikumi ha dikumi. Mvua mua kutubala nansha hikala henyi. Kadi kuambaye ne, Bidi ne, haudi uhitshisha bidimu 40, mpadi tumonyi tuebe tua mesu tubetelele. Mpindieu ndi mua kuvinya mesu, kadi kubala anu habuihi nanyi mushindu eu, kadi bikengela mvinye mesu. Hananku, kungenzela yanu binetasi, ndi mua kutumona muaba kana wonso, hadi habuihi nanyi menemene. Mpindieu hadi tutusemena kula nanyi, ntshiku mua kumona to ne bintu ebi, kadi ndi ntubala mbadila hanyi binete ebi. Mpindieu mu dinda emu tuvua bangate tshituha tshia ndekelu tshia nshapita muisatu wa Ebelu. Nenku ka misebulenga kayi tudi tuheta sue. Mpindieu telejayi, ndi musue kubalulula bua tuheta mpindieu ha kushindamijila bitudi tuamba. Ki nkuakulahu to, kadi anu kutshikenketulula ku ndambu. Hatshidibi biambibua ne, lelu eu nuenu bumvue diyi dienda, kanuhahishi mioyo yenu muakadibi mu diyobola to. Bualu bamue bobo abu bakumvua diyi, hakamanabo kumvua diyi, bakamuyobola. Kadi habi ki mbonso bakahatuka mu Ejipitu ku bulombodi bua Mose to. Mpindieu muatshi mu dinda emu tudi tusangana ne yeye muamba ne, mpindieu kanuhahishi muoyo wenu to, bu muakadibi mu matuku a diyobola. Ahu mpakafikishabu Nzambi munda ku mayobo, bualu yeye wakabahesha Mose muprofete wende ne tshimanyinu tshivua kudi Mose. Mbanganyi ba mu kalasa aka dilolo edi badi bamanye tshivua tshimanyinu atshi? Dikunji dia kahia, Ebelu 13. Mpindieu katuena bamanye disangisha ni divua dimona tshimanyinu atshi anyi kadivua dimona, kadi Mose uvua utshimona, bualu Mose yeye wakadianjila kutuilangana nende mu katshihuka kakale kuka kahia. Yeye uvua kahia. Nenku bana ba Izalele bakatumikila Mose ne bakumuka mu Ejipitu. Nenku mbenza ne bahatuka mu Ejipitu, Nzambi mutudi tusangana se, wakabalombola buludi e kubabueja mu buteyi. Muvua tshiluilu tshia Palo hanyima habu, mbu mukunze ku luseka ne ku luseka, ki Nzambi kubelayi ku ditetasi, ki kukuatshikabu buowa. Ke atshi kuyobolatshi Nzambi se, kuambeyi ne, Tshiudi ungelela mbila ntshinyi? Yeni, akula nutshianana buya kumpala. Meme ndi munanga atshi. Mpindieu bavua benda balonda Mose, pavua Mose wenda ulonda dikunji ne ditukuahu, ne bavua mu njila batangile ku buloba bulaya. Tshimfuanyi tshilenga tshia ekeleziya dilolo edi, tuetu mu njila batangile ku buloba bulaya, balombola kudi nyuma umue umue au. Bimanyinu ne malu a kukema bimue bimue abi wakabiamba Nzambi. Mpindieu tangilayi, hashishe kufikabu mu tshihela tshia Sina, mayi avua ne bululu, mala. Nzambi wakabalombuela ku mayi a bululu bua tshinyi? Bimueka ne yeye nunku si mubalombuele ku mayi mimpe, kadi yeye kubalombuela ku mayi a bululu bua wamona mua kujadika ditabuja diabu. Yeye utu munanga kutshienza, utu munanga kulekela makenga kukuata bua kuleja ne yeye udi mua kukuleja dinanga diende ne bukole buende. Mmunyi mudi bantu lelu eu badi kabayi bitabuja dienza dia bishima dia Nzambi hadi makenga alua bumba babilekela baya? Kadi tuetu tudi tuitabuja ne Nzambi utu wenza bishima. Yeye kena mua Nzambi udi ne Telejayi etshi, Nzambi yeye kayi wenza bia muomumue to hadi malu amue amue au ajuka. Diba adi Nzambi si muhila ne kansungasunga kudi bantu bende. Budishikaminyi bua Nzambi budi bulomba bua kukuatayi mudimu mu kantu konso anu muakenzayi musangu wa kumpala amu. Bua tshianana, yeye uvua mutuhakane hakenzayi musangu wa kumpala ahu. Nzambi yeye kayi muenze mushindu umue umue wakenzaye musangu wa kumpala awu, yeye muenze bishilangane ha musangu muibidi, diba adi uvua muenze bibi havuaye muenze musangu wa kumpala awu. Biobi ne Nzambi wakondoha babedi mu dihungila dikulukulu, bikengela atshienze mu dihungila dihiadihia ne lelu eu. Bua tshianana, uvua mutuhakane hakabondoheye kuntu kua kahu. Bikengela enze mushindu umue umue awu musangu wonso. Ne yeye neatshienza hakumbaja ditabuja dimue dimue adi mushinga au. Tshilema tshidi kutudi tuetu, ki nkudi Nzambi nansha, bualu tudi tumumona kudi bamue ne ba bungi wenza bishima binene bia bikemesha. Atshi tudi bamanya, mudiudi kena mua kuamba ne kabiena nanku to, bualu tudi tumona tshitshijadika, si tshiotshi atshi. Kale wowo bavua bamba ne, Ndeja tshishima. Kabatshiena kabidi mua kuamba atshi to. Malu a mamanya kena kabidi mua kutshiamba to. Kakuyi mpata to, tudi mua kutshijadikila bena malu a mamanya. Ne bena malu a mamanya bakadi bafile bujadiki ne kampanda wa mutamba mfukilu mumuenekelu wa dikunji dia kahia udi netu. Foto wende sinyeye eu kaba mene ne umue mukudika mu Washington DC dilolo edi. Nkilisto umue umue au. Ki bua tshinyi kukadi tshikondu, bambi nanyi bavua ne tshibidilu tshia kungambila ne, Ka, muanetu Branham, au si ndiabulu, kujimiji ku diba ne abi to, kunkuatshisha bibowa. Nenku ntshiakasua kutshiyisha to, too ne hakalua Nzambi kutshibulula ne, Yeye udi Yesu umue umue au, Yeye umue umue au. Ka, diba adi wewe uteta kutshinyukusha bua kutshimpatula anyi? Katshiyi mua kuenjibuaku to. Bualu mufundu ndiyi dia Nzambi. Katshiena anu dilabula tshianana dia didilekelele to. Ndilabula didi diyi dia Nzambi ne mulayi wa tshiendelele mubenesha wa Nzambi bitua nyama ku mikolo. Mpindieu tudi tumona kaba aka diba adi ne, yeye ngudi muamba. Bualu bamua hakatelejabu bakayobola. Tshia bushuwa, bobu mbavua batshioka se, musangu wonso uvuabu bafika muaba uvua ditetangana dia makanda dilua, diba adi bavua benza tshinyi? Bavua babinduluka ne bateketa mu maboku ne basua kutua tshimpinga ne, Tshikampanda etshi ntshingenzekele bua tshinyi? Tshintu tshia ha buatshi mu dinda emu, hanyima ha meme muyisha atshi ne muanyi muonso, nkulua ba bungi ku tshioshelu ne belahu nkonku ne, Etshi tshidi tshingenzekela bua tshinyi? Nudi numona muyaya tshianyi? Tshidi tshihitshila bantu ha mitusu. Bidi anu muomumue bantu. Yesu wakamba ne, Nudi ne mesu, kadi kanuyi mua kumona to. Bayidi mbakambila yatshi. Bakamba ne, Monaku, mpindieu sinyawu ukadi wakula hatoka, bua mpindieu tuitabuji. Kabiena bikengela bua muntu nansha umue akuambile tshintu to, bualu Nzambi udi ukuleja-tshi. Yeye ne, Mpindieu nuitabuja ambas, hanyima ha tshikondo tshionso etshi, nuamonu anyi? Kuena ne tshia kuela nkonko ni mpa tshinyi ni mpa tshinyi to kudi Nzambi, bualu makasa a bakana malombola kudi Mukalenga, ne diteta dionso didi dikuela hambidi adi mbua kukuteta. Ne Bible muamba ne, adi bueba wewe ne mushinga kutamba wa ngolu. Pananku, padi Nzambi ulekela ndambu wa tuntatu tuhehela atu tukukuata, vuluka ne, mbua dikulongolola. Muana wa balume yonso udi ulua kudi Nzambi udi ne tshia kuanji kunyokibua diambedi kudi Nzambi ne kutetshibua, kulongeshibua bu muana. Kakuena bia dishiya muntu to. Muana wa balume yonso udi ulua. Nenku ntatu eyi idi yenjibua, idi ituadibua mbua kumona luidi luwangata. Nuamonu anyi? Nzambi awu mu tshialu tshia ditetelangana etshi, ki tshionso tshidi hanuahaha hadi anu tshialu tshia ditetelangana, ne muaba udi uteta kukutetela. Mpindieu telejayi hatudi tutungunukaha, kabidi ndi musue kuangata tshituha tshienda tshia ndekelu. Ne mbanganyi bakadi tshihilayi ne kabavua ne tshia kubuela mu dikisha dienda. Mpindieu ki kutudi tukafika nkoku aku dilolo edi. Mu dikisha dienda, bikalabi ne ki ngaba bakabenga kuitabuja. Hananku tudi tumona ne bakahanga kubuela bua buhidia. Mpindieu mpekatu ntshinyi? Buhidia. Nzambi uvua mulue kudibu mu dikunji dia kahia, mutume muprofete wende ne mumulabe, mumuheshe bimanyinu bia kuenzayi kumpala kua tshisamba. Ne hashishe dikunji dia kahia ku muprofete kubalombola bua kuhatukabu, bualu bonso buvua batuilangana nabu bavua babanga kunungana ne kuamba katshilema kakese konso kavua baheta kudi Mose, babanga kumujula ne kumuhutakaja, kikubihila tshinzambi, bualu wakamba ne bavua benza mpekatu. Bivua bikengela kuikalabu bateleja, kadi hamutu ha atshi kuteleja budilukakaji dia lungenyi ne bidi mua kuenzeka bishi? Malu aa adi mua kuenzeka bishi? Bikalabi ne yeye udi Nzambi, bionso si mbihehela. Yesu neenze bua malu onso akuatshishangana bua diakalenga dia badi bamunange. Mpindieu tudi tubuela mu dilonga dinene kabaka, mbuena kuamba ne ha dikisha, nsabatu au. Mpindieu bavua bena luendu mu luendu lua bualu, nuamonu anyi? Bavua mu Ejipitu muamua bidimu nkama inayi mu buhika, kadi mpindieu bavua babahatula ku bishima bia Nzambi bilondeshile mulayi wende. Nenku bavua mu njila batangile ku buloba bulaya. Kadi aha ki bukenka bua butamba mfukilu budi bumueneka ebu munkatshi muabu ne bubanga kubalombola. Mpindieu muntu uvua mua kuamba ne, mpindieu tangilayi kuneku, Mose muine eu hende ki nganyisi udi mukuvuije mutulombodi nganyi? Wewe kuena mua kutudi anyi? Udi mukuteka aha bua kuikala shefu wetu ki nganyi? Wewe udi wela meji ne udi mumanye kutamba mpasata wetu anyi? Udi wela meji ne udi mumanye kutamba muakuidi anyi? Udi wela meji ne udi udi ne meji matue kutamba batendeledi betu ba dituku dia lelu edi aba anyi? Atshi katshivua ne dihetangana natshi nansha dimue to. Uvua Nzambi mu dikunji dia kahia ushindika ne yeye nguvua mu nkuaka au. Kabivua ne tshivua bibishintulula bua ne uvua ne meji matua nganyi ne uvua kayi ne meji matua nganyi to. Tshivua ne bualu mmuenenu wa kulonda tshivua Nzambi muteka kumpala kuabu. Mona Mose bua mu mubidi emu uvua muenze tshintu tshikutakana hakateteye bua kusungila bana abu ku diyi dia Nzambi, uhatuka ne musumba wa bantu mu tshihela, kadi henda ne wenda. Mona, Yesu uvua muhianyi wa bionso bivuabu nabi, tshiluilu ne tshiluilu tshionso tshivua kuatshi ha buloba bujima. Yesu uvua mutshitshimuna, kadi ki yeye ausi kalala kanene ka masalayi ne tshile tshivua tshilonda yeye nguvua ne tshia kuikala mfumu Palo wa Ejipitu. Mona, nunku Yesu nguvua mua kuikala mubanda ha nkuasa wa butumbi ne muamba ne, Eyo, nuenu bana, alikulandayi kuenu. Atshi si ntshimana bualu Yesu nguvua Palo, kadi Mosa Ka ki bualu mbuobu ebu. Mose ku ditabuja uvua yeye umona mulayi wa Nzambi, ki muanjelu wa Mukalenga kulayi kudiyi, ki kumanyiha bivua bitangila Nzambi utusuisa tutanu mu buikadi bua muanjelu wawu. Kutamba muakayileyi munda mua bidimu 40 ne balongeshi ba mu Ejipitu, kumanyeye ne yeye uvuaku. Kumonayi tshitamba mfukilu tshienzeka, kuambayi ne, Meme nengikale nebe, Mose. Nenye kumpala kueba, ke kumvuabu, nenku kumuheshayi bimanyinu bia kuenzayi. Mpindieu bavua mu njila batangile ku buloba bua dikisha. Nzambi uvua mubatekele dikisha, muaba uvuabi kabiyi bikengela bua kuikalabu benzejanganyi ba midimu mikole babakokesha, babasaka bua kubenzesha malu nansha. Tshimfuanyi tshilenga kayi tshidi tshilelu'eu sue hatudi tutangila ekeleziya ne tumona ekeleziya mu ngikadilu udiyi! Muntu yonso udi muledibue kudi nyuma wa Nzambi udi ukina malu a ha buloba. Ne udi unanga malu a ha buloba anyi bintu bia ha buloba, dinanga dia Nzambi kadiena nansha munda muebe to. Ki tshidi Bible muamba ntshiatshi. Nenku muena luendu mulelela mu njila wende udi yeye anu ukina bintu bia ha buloba. Udi ukina bua kumona bantu banua male, udi ukina bua kumona bantu banua mfuanka, udi ukina bua kumona bakaji mu musesu bavuala tulamba tua kala tua bukoya atu, udi ukina bua kumona manaya batua mibele ne a tuarte. Kadi makelela au pavua muanetu Tony anyi meme ne muanetu Wood hatuvua tuhitshila mu musesu ne bakuabu bantu balume bakuabu, kuvua inabanza mukese mu Louisville amu wenda uheka ne musesu. Mukeji mukese wa umueka mulenga muvuale bilamba bienza ne buowa bibandanu ne mu tshifuka emu ne kamukaba kakese kasuika mu tshifuka emu ku luseke ne ku luseke eku ne kahese kakese menemene ka tshilamba kavua ngamana kumpala kuenda ne kasuikila hanyima aha ne kamonji wenda uheka ne musesu bienza buowa ne muntu mulume yonso mu musesu amu umutangila. Meme kuamba ne, ki mmumanye ne muhile to ku mesu kua Nzambi bua dienda dia masandi ne mulume yonso udi umutangila mushindu wawa, ne nealumbulule ku dituku dia tshilumbuluidi bua dienda dia masandi ne bobu balume abu. Yesu muamba ne muntu yonso ukatangidi muntu mukaji bua kumualakana wamanyi kuenda nende masandi munda mua muoyo wende. Ntshia bushuwa. Hananku nudi numona se Muanetu Wood kungambilaye ne, Udi wamba heba ne mbifume ku tshinyi, muanetu Branham? Meme ne, Anyi ndishadila dia mu bieledi bia meji, anyi ndikuatshibua dia kudi demon. Kudi bintu anu bibidi bidi mua kutshienza. Mukaji wa nsombelu wa kanemu ne mukezuka kakuvuala bintu abi to, amba nu yeye mukuata kudi demons. Atshi mbulelela menemene. Mpindieu muena luendu udi mu njila mutangile ku diulu udi ne muoyo mu tshiahu tshishilangana. Kabiena bikengela bu wewe kuditatshisha bu yeye mua kutangila mukaji au to. Yeye neatuma mpala ku luseka bikalaye ne Nzambi mu muoyo wende. Bualu yeye udi ne muoyo mu tshihahu tshidi mu ntanta wa muliyo wa kilometa ne bintu abi. Ntshia bushuwa. Ki mbimpe wikale muhile ku bintu abi ku tshilumbuluidi to. Hananku yeye udi utuma mpala ku luseke wamba ne, Nzambi ikale ku luse ne mukaji wawa henda kuya kuyaya yi. Tuetu tudi mu luendu, tudi mu njila batangile ku buloba bua Kanana, tudi mu njila batangile ku dikisha dia tshiendelele ne dibenesha didi Nzambi mutuhesha. Nenku mu luendu alu tudi tutetshibua, tudi tutetshibua kudi bintu bia mishindu yonso, kadi nansha nanku tutetshibua katuyi tuenza mpekatu to. Monayaku mpindieu hatuyayi ku nshapita muinayi aha ne, Ki bua tshinyi tuikalayi ne ditshina, ki bua tshinyi tuikalayi ne ditshina bua ne nkuehi mulayi mutushila bua kubuela mu dikisha diende. Ndi musue bua nuavulukayi ne anu tuetu bajandula anu Nzambi mutubulilatshi, nansha tuye mu ekeleziya bishi, atshi katshiena tshihetangana natshi to. Nzambi udi ne tshia kuluila kudibulula ne kudibulula kutudi. Atshi ntshidi tshiele bintu bionso bia ha buloba hambelu. Mpindieu hatshidibi biambibua ne, Lelu eu hanudi. Mpindieu tubangayi ku nshapita muinayi. Ki bua tshinyi tuikalayi ne ditshina bua ne nkuehi mulayi mutushila wa dibuela dia mu diende. Mpindieu vulukayi ne, havuabu mu njila batangile ku dikisha, dikunji dia kahia ndivua dibalombola. Mpindieu tudi basue kujandula ne, dikisha edi ntshinyi? Tuikalayi ne ditshina bua ne nkuehi mulayi mutushila wa kubuela mu dikisha diende. Tangilayi, muntu nansha umue wenu kikadi walua kumueka bu muuhangila. Mpindieu ki mulayi ng'wowu eu. Tshidi tshikengela tuetu kutshina ntshiotshi etshi, bu kuikalaka kutshiyi kutushadila mulayi, kadi kudi mulayi, ne hashisha tshintu tshidi tshilonda, kanuikadi nualua kuuhangila. Mpindieu dieji didi ne, pikalabi ne tudi mu njila batangile ku dikisha, dikisha ntshinyi? Didi henyi? Ndiya kashala wa mu ekeleziya anyi? Nkubatijibua mushindu kampanda anyi? Nkulua tshidimba tshia ekeleziya wa mutambe bunene mu tshimenga anyi? Nkuvuala kua bilamba bia bitamba bulenga anyi? Ndilonga dia tulasa anyi? Mfranga anyi? Bua tulekele kuenza mudimu tushala ne badiatshisha hanshi tshianana, kuikisha matuku etu onso adi matushadile mututu tudibikilamu anyi? Ki ngatshi nansha. Telejayi tshidi Bible wamba ne ki tshididi ne mutudi tudiheta. Ki bua tshinyi tuikalayi ne ditshina bua ne nkuehi mulayi mutushile wa kubuela mu dikisha dienda, muntu nansha umue wenu kikadi walua kumueka bu muuhangila. Bualu kutudi dituku adi musangu au nkuvua evanjelio muyishibua ne kudi buhabu. Evanjelio ntshinyi? Lumu luimpe. Lumu luimpe luakalua kudibu mu Ejipitu ne Nzambi mutuma musungidi, yeye nguatuhatula ne kuya netu ku buloba bulaya. Lumu luimpe kutudi mpindieu ludi ne Nzambi mutuma musungidi, nyuma muimpe, ne tudi mu njila batangile ku buloba bulaya. Mpindieu bantu mbatshivuije tuitabayi ne mangumba, kadi Nzambi utshila ne muimanyine hani dietu dikisha nyuma muimpe. Monayi, nkuvua evanjelio muyishibua kudibu ne mudi kutudi hetu, kadi diyi diakayishibua adi kadiakabakuatshisha to. Diodi, vulukayi, diyi diakayishibua adi kadiakabakuatshisha to, kadiyi disambakana ne ditabuja munda mua bakaditelejabu to. Ka bana betu wanyi, lekelayi nganji ngimana kuaha bua katantshi kakese. Diyi nansha diyishibua munyi, nansha wewe unanga mushindu udidi diyishibua, wewe muine kuyi ulua muabanyanganyi wa diodi adi to, kadiakukukuatshishaku to nansha kakese. Kadiyi disambakana ne ditabuja kudi bakaditelejabu to. Bakamona bishima bia Mose, kuambabu ne bidi bimpe ke kulengululabu. Bobu bakamumona wenza bishima ne bakamona dikunji dia kahia hamuaha anyi bakumvua bakula buadi. Ka mbimpe be! Kadi katshiakasambakajibua ne ditabuja dia muntu sungasunga to, bualu mbenza ne bafika mu tshihela nunku bobu muntu ne muntu bakabanga kunungana. Ke Nzambi kuambeyi ne, bualu bedi mpata tshivua mpekatu. Kanuedi tshintu nansha tshimue mpata to, itabujayi. Kanuedi mpata to, bualu nansha buikale bukole bua bishi, tshitabujayi. Mpindieu bakabanga kunungana, ki Nzambi kubabutulayi, ki hashishe kuditshihayi mu tshiji tshiende tshikole amu ne kabavuaku mua kubuela mu dikisha diende to. Ne Bible muamba aha ngele meji ne tshidi mu nshapita muisatu ne bitalu biabu biakahona miandanda mu tshihela. Nshapita muisatu ku mvese wa 18. Kadi mbanganyi bavuaye mumvuile bibi munda mua bidimu 40 abu? Kabavua ngaba bakenza mpekatu bena bitalu biakahona mu tshihela abu anyi? Ne ku bonso bakahatuka mu Ejipitu, anu babidi hatuhu mbakabuela mu buloba bulaya. Mu bantu bonso ba mu tshikondo tshia mvula ya Noa abu, mu matuku a kale au, muvua misuka muanda mukulu yakasungidibua ha miliyala. Mushiku wa mbelu mubumbakana ne njila mubumbakana nekuikala nu bakese ba muheta. Bamue bantu badi bamba ne, diba adi muanetu Branham, kadi bishi bua binunu bionso bidi Bible muambe ne nebimueneka kuabi? Anji vulukayi anu bungi bua badi bafuafuafua mu lukongo ne lukongo luonso alu abu, bikale bena Kilisto mu bikondo bionso abi, bonso abu si babika ku lufu, si badi benza mubidi awu. Nuenu di batekemene ne nekuikale miliyale lukama mu Amerika emu bahatuka anyi ba kukuabu bantu ba lelu aba. Si mbifuanyine kuenzeka ne kakuhatuku nansha 50. Kadi ekeleziya munene muhikula si mulala mu luhuishi muindile. Bobo abu bilenga bia Nzambi bidi bikisha mu luhuishi, kadi misuka yabu idi muinshi mua tshioshelu tshia Nzambi. Kabena mu ngikadilu wabu udi ukengedibua to, badi mu mubidi kampanda tshia bushuwa, kadi nteofani, ne badi bela lubila kudi Nzambi ne to ne ku diba kayi badi mua kumonangana muntu ne mukuende, kadi kabena mua kulabulangana ku bianza to. Mubidi wa mushindu au udi mua kutulangana ne mamuebe mu butumbi dilolo edi wewe mua kuya kuena mufuanyine kumulabula ku tshianza to, bualu kena ne tshianza tshia mushindu au to. Kuena mufuanyine kutshiumvua muudi mufuanyine kumvua mpindieu emu to, bualu biumvuilu bitanu mbidi bitekibue mu mubidi bua kuukontonona. Dikalangana diende ndifuanyine kumvuika mu tshihahu tshishilangane. Mbienza anu mudi mulume ne mukajende. Kamuakuikala dia diselangana to anyi disedibua mu diulu. Bua tshinyi? Bualu mudi dinanga dia mushindu mushilangane. Kamuena bia dijinga dia mulume ne mukaji to. Bintu bionso abi mbimane kuhita. Wewe udi mukezule ne mutoke ze. Kadi katshia kanutu kubanji kusombela mu awu ngikadilu to. Ke bua tshinyi kanuakafukibu bua awu ngikadilu to. Nudi anu mudindila muntu amu, kadi nudi nujinga bikole bua kualukila muaba unuvua bafukibue mulume ne mukaji. Ne muomuamu Nzambi neajule mubidi awu mu luhishi lua buloba ne neautumbisha. Diba adi nenumona, nulabula, nulenga, nununkila, ne nuteleja, ne nusuikakana. Katuakumanyaku nsombelu wa muanjelu ki mufuanyine kutusankisha to. Katuakafukibua banjelu to. Nzambi wakafuka banjelu, kadi wakatufuka meme ne nuenu, bantu balume ne bakaji. Mu ngikadilu awu ki mutuikale bua kashidi ku dilua diende dibenesha adi. Mpindieu monayi muakahangilabu, bualu bakenza mpekatu ne kuhangila butumbi. Nzambi wakabaleja dikunji dia kahia, wakabaleja bimanyinu ne malu a kukema, wakabahatula, wakababueja mu ditetshibua bua kubateta ne kubela ku tshihimu. Mpindieu we kutuku muheta matetshi bu buintshianana anyi? Kudidilekenyi bua wowu au to. Sanka, Nzambi udi nebe. Yeye udi uteta bua kuela ditabuja diebe ku tshihimu. Tangila Yobu mu dihungila dikulukulu. Hakambaye ne, Udi mutangile ku musadidi wanyi Yobu, muntu muakane, muntu muhangana wanyi, kakuena ku wabu yeye ahu ha buloba to. Ka muakambeyi, bushuwa wewe se udi umukuba, kayi ne ntatu, kayi ne biadilubakaja meji, kena ne majitu a malu a mfranga, bionso ne bilenga, kena ku ne disama anyi mukenyi wa disama to. Anji lekele meme muhia, sidi mufikishe kudi kuela milawu mukutangila mu mpala. Wambeyi ne, Nyeyawu mu tshianza tshieba, kadi kuangatshi ku muoyo wende to. Ka kuenzayi bionso ha kumusha ne kuangata kua muoyo wende, kadi kayiku mua kunyungusha Yobu to. Yobu uvua mumanye ne uvua muimanyina ha diyi ne dihangadika kayi unyunga to. Ntshia bushuwa ne demon yonso ya mu inferno kayivua mua kumunyungusha to, bualu uvua mumanye ne ukavua mufile mulambu awu. Yeye uvua muakana, kadi bobu bavua bamufunda bamba ne, udi muenza mpekatu Yobu, ne Nzambi ngudi ukunyoka eu. Yeye uvua mumanye ne Nzambi kavua ne yeye kavua muenza mpekatu kumpala kua Nzambi to. Uvua mumanye ne uvua muakana, ki mbualu uvua muntu muimpe to, kadi mbualu uvua witaba mulambu wa diosha wa hakaba kenda awu. Nenku dilolo edi tudi bamanye ne muoyo wende wakajadika hatoke ne yeye uvua muakana. Ne haudi ki nkuteta bua kualukila kuenu ku butumbi bualu udi uteta kuambuluisha mutumba neba to, atshi si ntshimpe. Ki mbualu udi ukadivuija wa mu ekeleziya to, atshi si ntshimpe. Kadi udi walukila kuenu ku butumbi bualu udi witaba buakane bua Yesu Kilisto, katshiyi bua tshintu nansha tshimue tshiudi wewe muine muenze to. Mpindieu hatudi tutungunuka ne kubalaha, bualu kutudi nkuvua evanjeliyo muyishibua, mvese muibidi, ne kudi buhabu, kadi diyi diakayishibua adi kadiakabakuatshisha to, kadiyi disambakana ne ditabuja munda mua bakaditelejabu. Ditabuja kadivua munda mua aba bakateleja diyi to. Angela yenu meji lelu eu mu mudimu mukese wa buambi wa didihuekesha udi Mukalenge mumpeshe eu, si bivua bikengela bua kuikalaku kusungidibua miliyo 40 ya bena Amerike dilolo edi. Nudi bamanye tshidibo bamba anyi? Mona, ndubuku. Yesu mubadi wa mu meji a bantu. Bia nanku to. Mona, yeye ki ngwa mu ekeleziya wetu to. Nwamonu anyi? Ki, nansha wewe mutshiteke ha diyi ne mutshijadike ne ndiyi dia Nzambi, ne mulayi wa Nzambi bishi, nansha bu malu a mamanya mua kujadika ne ntshilelela bishi, kabakuitabuja anu mene to. Bible muambe ne kabavua mua kuitabuja to. Wewe wambi ne, diba adi bidi ne mushinga kayi bua kutshiyisha? Bidi bikengela bua Nzambi ikalaku ne ntemu bua kubahisha mu dituku adi. Diyi diakayishibua ne diakajadikibua kudibu, kadi bobu bakatungunuka anu ne kuya mu dihanga diabu amu. Ki nkushala tshintu to anu dilumbuluisha. Nzambi ki mufuanyine ne bululama buonso, ki mufuanyine ne bululama buonso kulumbuluisha ditunga hadidi kadiyi dihete luse kumpala kua kuhetadi dilumbuluisha to. Yeye udi Nzambi, ki mufuanyine kukuenza nanku to. Mpindieu tshitudi tuamba ntshinyi? Bua tuetu badi bitabuja tudi hetu babuele mu dikisha, bu muakambaye ne, Anu mungadi tshihimu tshijanyi tshikole amu, ne babuelahu mu dikisha dianyi, nansha mukavu midimu mijika katshia ku difuka dia diulu ne buloba. Bualu yeye muakule mu muaba kampanda bua dituku dia muanda mutekete mu mushindu eu. Mpindieu tshiena musue kutaha bantu ku muoyi nduisha ntendelelu wabu to. Aku ki nkihatshila kanyi to. Hanji mpatukanye mu madimi a buambi, ntunyisha ne malongesha manene a tshibidilu a butangidiki a nshindamenu. Kadi mu tabernakle emu, munkatshi mua bana banyi meme kaba aka, ndi ndiumvua ne ndi ne bukenji bua kuyisha tshindi meme ngela meji ne ndilongesha ne bulelela atshi. Nwamonu anyi? Ngela meji ne atshi ntshimpe. Mpindiewu, ntu ne binunu ne binunu bia balunda bimpe bena Nsabatu, bia bantu batu ba-Adventiste du Septieme Jour. Bamue ba ku balunda ba batamba kunangibua bandi nabu, bamue ba kudibu mba-Adventiste du Septieme Jour. Nansha nanku, nkuaka munene wa tshitu tshibikidibua ne, ne, diyi dia tshiprofete awu, batu babengangana nanyi bosha ne munu muiku. Bavua bamba ne ntu muamba diyi mu tshiambilu ngamba ne, Meme ndi Nzambi, kabidi ne, kabidi ne bukenke buvua bulonda abu buvua muanjelu, ne meme ndi Nzambi, ne ndi mulue ha buloba bua kuenza bintu binene bua kujadikila bantu mundi Nzambi. Mpindiewu, atshi ntshiakamba diyi dia tshiprofete buanyi meme mu Californie momua, ne ni nganyi ni nganyi udi muamba atshi awu, nudi bamanye se, mmuamba tshintu kampanda katshiyi tshiotshi to. Kadi diambedi, ntshiyi nduisha ekeleziya wa ba-Adventiste du Septieme Jour anyi ekeleziya mukuabu kana yonso wa ba-Sabatike to, kadi bidi anu bua bualu bua Evanjeliyo. Netukafike mu tusunsa tukese emu kudi bena Mpenta abu. Eyowa, tshia bushuwa, kudi ba-Batiste netukafikaku bua kuleja ne Nzambi kena usankishibua kudi dingumba nansha dimue to. Ntshia bushuwa, udi usankishibua anu kudi muntu nkaya. Ne kena bualu ne dingumba, katshia yeye katuku nadi bualu ne kadiakuikalaku nadi bualu to, bilondeshile diyi diende. Kadi utu bualu ne bantu nkaya mu dingumba ne dingumba dionso. Eyowa, bantu nkaya mbadi Nzambi nabu bualu. Mpindieu telejayi etshi ne ntema yonso. Ne biobiku ne dibakana dionso lukonko wa lolu lukuimanyina ne luheta diandamuna. Mpindieu Mukelenge atukuatshishaku. Mpindieu ne ntema yonso, bualu mvese muinayi. Bualu yeye muakule mu muaba kampanda bua dituku dia muanda mutekete mu mushindu eu. Mpindieu tangilayi, udi wakula bua Nsabatu. Mbanganyi badi bamanye ne muaku N-S-A-B-A-T-U, Nsabatu, muaku wa mu tshiena Ebelu udi umvuija D-I-I-K-I-S-H-A, dikisha. Mbanganyi badi bamanye nanku? Mu Anglais, bushuwa, Nsabatu kena kumvuika bu muaku wa habua wanyi. Smom, kujidila katshiena tshiumvuikaku bu muaku wa habua wanyi. Kujidila mmuaku wa mu tshiena Ngelika. Kujidila mbuena kuamba ne, kuvuijibua wa tshijila. Mu tshiena Ebelu mbuena kuamba ne, kuvuija wa tshijila. Mu tshiena Ngelika mbuena kuamba ne, kujidila. Anglais mbuena kuamba ne, kuvuija mutoka. Nsabatu mbuena kuamba ne, dituku dia dikisha. Ke tshivua nsabatu wa kale au, dituku dia dikisha. Haudi umona dikisha, mbuena kuamba ne, nsabatu. Utshikeba mu mifundu ya ku tshibangidilu ayi. Biobi mua kuenzeka ne wikale ne Bible wa tshiena-Ngelika, nenku ujandule ne muaku au. Wewe ne Bible wa Scofield, tangila meyi a kumpenga kua dibeji ha dikisha ahu, umone ni katshiena tshikualuja ku nsabatu. Nsabatu mbuena kuamba ne dikisha. Eyo, mpindieu tangila yaku. Ki bua tshinyi tuikalayi ne ditshina, bua ne nkuehi mulayi mutushila tuetu bua kubuela mu nsabatu wenda. Dikisha. Mpindieu bantu ba bungi batu banemekela matuku bu mudi kunemekela kua dituku dia nsabatu dia mu disambombo. Bakuabu badi bavuija dia lumingu bu luhingu, dituku dia kukukuila. Kadi ku ngasa wa Nzambi ne ku diyi dia Nzambi, Nzambi ankuatshisha ku dilolo edi, ndi mua kunujadikila ne bonso babidi badi mu ntuhakanyi, ne mukukuidi wa dia lumingu ne munemekedi wa nsabatu. Kakuyi mpata to, bonso babidi badi mu ntuhakanyi bilondeshile diyi. Ne biobi bine, diyi ki didi dikengela bua tuetu kueyemena. Ki ntshidi ba-Adventiste bamba, anyi ntshidi Mishonyi wamba, anyi ntshidi Katolike wamba to, ntshidi Bible wamba. Mpindieu, mpindieu tangilayi. Bualu yeye muakula mu muaba kampanda ha dituku dia muanda mutekete mu mushindu eu. Mpindieu netuikale mua kuimanyika tshintu kampanda bu etshi ne kubikila etshi etshi ne dikisha dia Nzambi, dituku dia muanda mutekete. Mpindieu tangilayi, nenku Nzambi, telejayi eu mufundu mpindieu. Nzambi wakikisha mu dituku dia muanda mutekete ku mudimu wende wonso. Nzambi wakangata Nsabatu, ne dituku dia muanda mutekete adi divua bula bua bidimu tshinunu, tshifuanyikijilu tshia bukalenge bua bidimu tshinunu. Bualu yeye muakula bua dituku dia muanda mutekete mu mushindu eu ne, nenku Nzambi wakikisha ku mudimu wende wende wonso. Muhinganyi muleji muntu au midimu yende yonso, yeye wakikisha mu dituku dia muanda mutekete au Nzambi ne mukina ka baka muinshi mua mikenji ne babuelahu mu dikisha dianyi. Nzambi wakikisha mu mubidi emu, bualu wakenza mawulu ne buloba munda mua matuku asambombo, ne mu dituku dia muanda mutekete wakikisha ku mudimu wende wonso, wakikisha bidimu tshinunu. Bualu Bible muamba ne, dituku dimue ha buloba didi bidimu tshinunu mu diulu, bidimu tshinunu mu diulu bidi dituku dimue ha buloba. Mbanganyi badi bamanye ne mifundu miamba nanku mu Petelo muibidi? Eyo, Nzambi wakikisha mu dituku dia muanda mutekete ne wakakula mushindu eu mu muaba kampanda. Mpindieu telejayi ne ntema. Bualu yeye muakule mu muaba kampanda bua dituku dia muanda mutekete mu mushindu eu ne, nenku Nzambi wakikisha ku midimu yende yonso. Ne mukina kabaka kabidi mikenji ne babuelahu mu dikisha dianyi. Wakahesha bena Yuda mu njila havuabo bafumina ku bulaba bulaya anyi bumukila mu Ejipitu batangile ku bulaba bulaya. Nsabatu wa dituku dia muanda mutekete au. Mpindieu telejayaku. Ki bua tshinyi bu mudibi ne kutshidi kushadila bua bamue kubuelabu mu ne kudi aba bakadianjilabu kutshiyisha dikisha. Nzambi wakabahesha mikenji ne Nsabatu uvua ndiyi dinayi. Kabakabuelamu to bua buhidia. Mpindieu tangilayi, udi wakula bua mikenji, muakabuelabu kabiyi bisambakaja ne ditabuja to. Kabavua bayinemekela to. Bavua banemekela Nsabatu bu tshivulukilu ne bavua baya ku buloba bua Nsabatu bua kupeta dikisha dia kashidi ku ntatu yabu yonso ne dilubakaja diabu dionso dia meji, kakutshiyi benzejanganyi ba midimu mikole, kakutshiyi kabidi meba a bufuku a kaayi dikisha au to. Bavua mu njila batangile ku buloba bulaya bua dikisha, buvua ne mabele ne buitshi bituta nkoka. Tumuma tua mvinyo tuvua tunene mu mushindu wa ne bantu babidi bavua mua kuambula tshisumbu tshia tua makaya. Ka buloba kayi bua dikisha dibenesha sue, kadi bakahangila kubuheta hakafikabo kuntu aku bua buhidia buabo. Bakabatshingulula mu ntanta wa kilometa 34 tshianana ne Ejipitu kuakumukabu ne ku buloba bulayabu, ne biakakengela bidimu 40 bua kumufika bua buhidia buabu. Nzambi wakabahesha muprofete wabu, kumuhesha tshimanyinu tshiende, kumuhesha dikunji dia kahia, kulejaye bimanyinu ne malu a kukema, ne kubayisha evanjelio. Kadi bobu kuhatuka benda bakebangana ne mishiha ne milungu ya mampa ne kuhonabu mu tshihela, ne bitalu biabu biakabutuka mu tshihela. Yesu ku mpokolu ki muakambeyi. Bakamba ne, Batatu betu bakadia mana mu tshihela munda mua bidimu 40. Ye kuamba ne, Meme ndi diampa dia muoyi didi difumina kudi Nzambi mu diulu adi. Meme ndi diampa dia muoyi. Mose kakanuheshaku adi diampa to. Tatu wanyi ngudi ufila adi diampa. Ne meme ndi diampa didi difumina kudi Nzambi mu diulu adi. Muntu yeye mudia diodi edi kadiakufaku to. Ke dishilangana ndiodi adi. Mpindieu tangilayi, kuambabu ne, Bakalua ku lubuebue luvua mu tshihela munda mua bidimu bungi kampanda. Yeye ne, Meme ndi lolu lubuebue alu. Dina diende dia tshijila dibeneshibue sue. Meme ndi lolu lubuebue alu. Mmunyi muvuaye mua kuikala lolu lubuebue alu? Lubuebue alu luvua lubuebue lua nyuma luvua luenda lulonda bana ba Izalele, ne Mose uvua ne dikombo mu tshianza divua mulangala wa tshilumbuluidi tshia Nzambi awu. Ki Nzambi kumuambilayi bua kututa lubuebue alu, ne yeye kututa lubuebue. Nenku hakatutayi, mayi akatuka mu lubuebue alu, ne Kristo nguvua lubuebue alu, ne tshilumbuluidi tshia tshibawu tshia Nzambi bua mpekatu tshiakadi ku mahambidi enda. Nzambi wakela bubi buetu tuetu bonso hambidi hende, ne bubi abu buakatayisha muoyo wende, ne mu muoyo wende muakafuma nyuma muimpe uhongoloka, bienze bu misulu ya mayi, bua tshisamba tshivua tshibutuka tshihunga ne lufu. Meme ndi lubuebue luvua mu tshihela alu. Monasi, muakamba awu, udi musue kuamba ne, yeye ne Mose, yeye muine wakanuambila atshi awu. Suwakajinga wamba kufu bua kumona dituku dianyi, kadi wakadimona mu tshituha. Awu ne mpindieu udi usua kutuambila mudi munene kutamba Mose ne mudi mumona Mose, bua bualu Mose mumane kufa kukadi bidimu 300 mijima. Awu ne bua mpindieu kayi tuamanyi ne wewe udi ne demon, mu ngakuilu mukuabu ne muhala, tuamanyi ne wewe udi muhala. Kuambeyi ne, kumpala kua Abrahama kuikalayiku, ndi. Meme nguvua ndi munene uvua mukatshihuka kakale ku kakahia kuausu. Meme siki kahia kavua mukatshihuka kakale ku kakahia kuaku. Meme siki muanjelu uvua wenda kumpala kuabu awu. Kikuambeyi ne, ndi mufuma ku Nzambi ne ndi ngalukila ku Nzambi. Ne yeye uvua mufuma ku Nzambi, muvuijibue mubidi ne musombele munkatshi muetu, mualukile ku dikunji dia kahia dimue dimue adi. Kadi siki yeye udi dilolo edi, hanyima ha bidimu 2000, umue umue wa makelele lelu to ne kashidi, wenza tshintu tshimue tshimue atshi, ulombola bana bende babeneshabu, ne ba bungi badi babuela bua buhidia. Mpindieu muamba ne, yeye mukose dituku, dituku divua Nzambi mujikije mudimu wende adi, hashisha yeye mukose dikuabu dituku mu mushindu eu ne bobu bateleja, bobu balua, badi banemekela nsabatu batungunuka mu ngondo mihamihia ne bikuabu abu, ki kudi bana betu ba Adventiste bateta kunualuja nkoku aku. Mpindieu tuanji tutungunukayi ne kubala. Monayi, ki bua tshinyi kutshidi kushadila bua bamue kubuelabu mu, ne aba bakadianjilabu kutshiyisha kabakabuelamu to bua buhidia. Mpindieu mvese wa muanda muteketa ka ekelekele ndi ngamba ne, Mifundu misonsola mu makumi makola. Ndi ngamba ne mifundu mu mishindu yonso misonsola. Makumi a Bible mauhangana. Nuvua bamanye ne Etats-Unis eu utu nomba wa 13 mu bionso bidiye wenza anyi? Nudi bamanye ne utu muenjibue mu koloni 13 anyi? Nutuku bamanye ne dibendele divua ne mitoto 13 ku tshibangidilu anyi? Nutuku bamanye ne bionso bidi Etats-Unis wenza bidi mu nomba wa 13 anyi? Nutuku bamanye ne udi umueneka mu Bible mu Buakabuluibua 13 anyi? Si ntshia bushuwa nanku. Kanyama kakese, muana wa mukoko udi uhatuka mu mayi au, katshiyi diunguila ne misumba ya bantu, kena uhatuka mu mayi to, kadi mu buloba mudi kamuyi muntu to. Uvua ne tusengu tukese tubidi, bukole bua tshiena mbulamatadi ne bua butendeledi, ne yeye uvua muana wa mukoko, budishikaminyi bua ntendelelu, ne hanyima ha mutantshi kuendelabu tshiahamue ne yeye kuakula bu dragon ne kukuataye mudimu ne bukokeshi buonso buvua nabu Lomo kumpala kuende. Ki tshialuile ditunga dietu ntshiotshi atshi. Fundayi nulama. Tangilayi mu disangilu wa ma-ekelezia ne Katolike badisanga hamue, ne tangilayi numone tshidi tshienzeka. Ntshia bushuwa ne bantu badi balonda dikunji dia kahia ne bayoba, kadi mbadilongolola bua ditentemunyibua mu tshikondo atshi. Ntshia bushuwa, bamana kudilongolola bua kuyabu, bualu Muana wa Mukoko mubatshimuna, mudi Bible muamba, ne aba badi bamulonda, bualu bakabikidibua ne mbasungula ne bena lulamatu, basungula ba Nzambi. Ndi mbenga kuya ku tshiprofete atshi bua mpindieu, bua tumonaku mua kutungunuka ne etshi nunku. Telejayi ne ntema. Nshapita muanda mutekete ku, ndi musue kuamba ne, nshapita muinayi ku mvese muanda mutekete. Muanda mutekete nomba wa dioya nenda, isatu nomba wa moyi. Muanda mutekete nomba wa dioya nenda, ne etshi tshidi tshifila nsabatu mukumbanangana. Ne tshiakabidi, vulukayi, muamba ne Nzambi mu mushindu eu, hashishe yeye kuakula bua mikenji mu mushindu eu, ne hashishe kabidi yeye mukose dituku, dituku disatu, musangu muisatu. Kabidi yeye mukose dituku, dituku kampanda wambila mu Davidi ne, lelu eu, hanyima ha ntantabulayi nunku, lelu eu, hanyima ha ntantabulayi nunku. Mudibi biambibua ne, lelu eu nuenu bateleje diyi dienda, kanuhahishi mioyo yenu nansha. Tangilayi. Bu ne Yesu uvua mubaheshe dikisha, Nsabatu, nunku yeye ki muakule bua dikuabu dituku hanyima to. Bihungu bidi bishintuluka ne Yesu Kristo, kumuka ku mikenji kuya ku ngasa, kumuka ku bienzedi kuya ku ngasa, kumuka ku tshintu kampanda tshiudi wewe wenza kuya ku tshintu kampanda tshidi Nzambi muenza, mumanyine ha dikumbanyina diebe wewe muine anyi ha dikumbanyina diende yeya. Biakashintuluka. Hakahatuka Mose mu tshihela muikale ne mikenji, wakamba ne, Kuendi masandi, kuibi, kushibeyanganyi, ujidile dituku dia Nsabatu. Hakatuka Yesu mu tshihela, hakatuka Mose, diabolo wakamuteta. Diabolo muenza anu umuteta, yeye wakatuma ku ntema. Mose uvua ne kaba ka buteketa. Mbanganyi badi bamanye ne tshivua ntshinyi? Tshiji. Nenku muenza anu ubamona bakukuila kana ka ngombe ka ngolo, kuimanshayi hanshi meyi awu ne kuatshibulayi, unuleja ne buakuidi abu buvua mua kutshibudibua, kadi Nzambi kumuheshawu tshiakabidi. Kadi hakatuka Yesu mu tshihela, matuku 40 a kujila kua biakudia, uvua ne nzala, kaba ka butekete kamuehele kavuaye naku. Ke diabolo kuluaye kudiye kuambaye ne, Wewe ni udi muana wa Nzambi, andamuna mabue atungu alua mampa, enza bitshishima kaba aka, nganji mona biutshienza, ahu kayi ni nkuitabuje. Yesu wakamba ne, Bakafunda ne, muntu kakukala ne muoyo bua diampa nkayadi to, kadi ku diyi dionso didi dihatuka mukana mua Nzambi. Kumanya ne wakatulangana nende muaba au kavua Mose to, bualu yeye wakayila ku diyi. Kumubandishayi ku lusongo lua ntempelo, kuambaye ne, Wewe ni udi muana wa Nzambi, diela bihanshi. Hikulabayi nsukadi hambidi, kayi mutele to, kadi mulaba mufundu nsukadi hambidi. Yene bakafunda ne, Yene atumina banjelu diyi ha bualu abu, bua diba nansha dimua wewe kuikadi walua kututa dikasa kudibu, yene akuambule. Kadi Yesu kuyayi buludi ku diyi ne kumutandishayi, kumubandishayi ha mukuna ne kumulejayi Etats-Unis ne Allemagne ne Suisse ne matunga onso a ha buloba avua mafuanyine kuikala kuawu, kuambaye ne, Onso aa nganyi meme, ndi ngenza nawu tshionso tshindi musue. Kabiena bikemesha to mutudi ne mvita ne ndululusu. Yeye ne, ndi ngenza nawu. Kabiena bikemesha to mudi bakaji bavuala ne kabayi banyokibua to kudi mikenji. Onso makokesha kudi diabolo. Ke tshidi Bible muamba. Satana kuambaye ne, Nganyi meme, ndi ngenza nawu tshionso tshindi musue. Yeye ne, Wewe munkukuile, nenkuvuije mfumu mundi meme emu. Yesu kuambaye ne, Bakafunda ne, Neukukuile Mukalenga Nzambi webe nkayenda, ki uwakuatshile mudimu. Ngumukila ha Satana. Bua tshinyi? Yesu uvua mumanye ne yeye nguvua mua kulua muhianyi wawu mu bukalenge bunene bua bidimu tshinunu ebu, pavua bukalenge buende mua kulua. Disua diebe dienzeke pa buloba mudidi dienzeka mu diulu. Kakuakuikala kabidi divuala dia tuhutulu to. Kakuakuikala kabidi dinua dia mala to, kakuakuikala kabidi dialakana to, kakuakuikala kabidi masandi to, kakuakuikala kabidi lufu to, kakuakuikala kabidi tunyinganyinga to. Yeye udi ulua muhianyi wa ditunga ne ditunga dionso. Ngenda yeya. Ntshia bushuwa. Ngenda yeya. Yeye ngualu muhianyi. Kadi Satana udi nawu mbua tshiholu kampanda tshia tshikondo, mbuena kuamba ne lelu utudi ne muoyo eu. Kadi yeye mukose dituku wamba ne, Lelu eu, hanyima ha ntanta bulayi nunku, ne muamba ne, Kuhahishi muoyo webe to. Bualu bu ne Yesu uvua mubaheshe dikisha, nunku yeye ki muakula bua dikuabu dituku hanyima to. Wewe muanetu Adventiste, tangila atshi. Paulo kabaka ngudi muambe eu, ne Paulo muamba mu Ngalatiya umue ku muanda mukulu, hanuikala nufunda mifundu ayi, Ngalatiya umue ku muanda mukulu ne, Muanjelu wa mu diulu yeye mulue kuyisha mukuabu evanjeliyo nansha wa bishi, hakumushaye undi meme muyisha, mulawu mulandala. Paulo muamba ne, bu ne Yesu uvua mubaheshe dituku dia dikisha. Tangilayi hakatulukayi ku mukuna aku, kutulukayi diba adi, ukavua mutshimune diabulu, uvua muedibua manyi, mudilongolole bua mudimu wende wa buambi, kuambaye ne, Nukadi bumvua bamba kudi bena kale abu ne, Kushibeyanganyi. Kadi meme ndi nnuambila ne, eu yonso ukafikidi muanabu munda kahayi bualu to, wamanyi kushebeyangana. Nukadi bumvua bamba kudi bena kale abu, lelu eu, banemekedi ba Nsabatu. Nukadi bumvua bamba bena kale mu mikenji amu ne, Kuendi masandi. Bivua bikengela nukuenza tshienzedi bua kuikala muhila. Kadi meme ndi nuambila ne, eu yonso ukatangidi muntu mukaji bua kumualaka nawu, wamanyi kuenda nende masandi munda mua muoyo wende. Bishilangane se, mushiye buludi diyi dinayi adi ku luseke se, kadi wakabahesha dikisha anyi? Tumonayi bitshidi muamba. Davidi wakamba ne, hanyima ha ntanta bulayi nunku, kuvua mua kulua dikisha dihuangana. Nzambi wakikisha ku midimu yende ku dituku dia muanda mutekete. Nzambi wakabenesha dituku dia Nsabatu ne wakadihesha bena Yuda mu tshihela mu mushindu eu. Kabakabuela bua buhidia, bualu diyi kadivua disambakaja ne ditabuja to. Kabidi, yeye mukose dituku kampanda, wambila mu Davidi ne, hanyima ha ntanta bulayi nunku, nkama ya bidimu hanyima ha Davidi mumane kufua, muana wa Davidi uvua mua kujuka, udi Yesu au ne, nenku wewe bumvua diyi dianyi, kanuhahishi muoyo wenu to. Nzambi neakule ne muoyi. Mpindieu tangilayi bua mvese wa tshitema mpindieu, nuenu badi babalamu. Bu ne Yesu uvua mubaheshe dikisha, mvese wa muanda mukulu, nunku yeye ki muakula bua dikuabu dituku to. Bu ne kuvua ne tshia kuikala nsabatu, bu ne kuvua ne tshia kuikala dinemekela dia dia lumingu, yeye nunku sumudiamba. Bu ne yeye uvua muamba ne, mpindieu kakutshiena kabidi nsabatu to, kakutshiena kabidi dinemekela dia dituku dia muanda mutekete to, tshindi musue bua nenu kunemekela ndia lumingu, nunku simutshiamba. Paulo muamba ne yeye nguakamba. Nunku si muamba ne, nuenu bonso kukuilayi mu dia lumingu, kitshikala dikisha ntshiotshi atshi. Eh, buye musue bua kunemekela bunsabatu, nunku si muamba ne, shala yenu nunemekela dituku dia muanda mutekete, kadi mpindieu ndi musue nunemekela dia lumingu, dituku dia muanda mukulu. To, kakatshiambaku to. Muamba ne, bu ne Yesu wakabehesha dituku, kavuaku mua kuikala mudiamba anyi? Mpindieu mvese wa tshitema, dilongololayi aku. Ki bua tshinyi kutshidi kushala dikisha bua tshisamba tshia Nzambi, dinemekela dia Nsabatu bua tshisamba tshia Nzambi. Bualu eu udi mubuele mu dikisha diende dia Kilisto wamanyi kulekela hende midimu yende sungasunga muakalekela Nzambi yende dia Nsabatu. Nuatshimonu anyi? Mpindieu tuangatayi mufundu kampanda bua kutua tshiotshi etshi nyama ku mikolo. Eyo, hakenza Nzambi buloba mu matuku asambombo, wakikisha mu dituku dia muanda mutekete ne kakenzaku kabidi mudimu to. Dina dia Mukalenge dibeneshibua. Yeye wakibaka buloba, kutekahu bufuki ne kuyakikisha, ne kakalukilaku kabidi to bua kuibaka tshiakabidi buloba. Yeye wakajikija midimu ne wakayakikisha. Mpindieu mu hashisha, hanyima ha bidimu tshinunu abi, hashisha mpekatu kubuelayi, hashisha Kristo wakalejibua, muana wa mukoko wakalejibua. Mpindieu bakahesha bena Yuda tshiotshi etshi bu tshifuanyikijilu tshia dikisha dia dituku dia muanda mutekete. Mpindieu yeye wakakosa dikuabu dituku, wambila mu Davidi hanyima ha ntanta bulayi nunku, kudi kulua dikuabu dikisha. Mpindieu adi dikisha ntshinyi? Bululayi hamue nanyi mu Matayi nshapita wa 11, tshituha tshia ndekelu tshia nshapita wa 11 wa Matayi munsantu au. Mpakajikija Yesu diyisha diende ha mukuna, nenku nenumona tshiakambeyi. Wakamba ne, eu yonso ukatangidi muntu mukaji umualakana, wamanyi kuenda nende masandi munda mua muoyo wende. Eu yonso ukafikidi muanabu munda kahayi bualu to, wamanyi kushebaye muanabu awu. Bintu bionso ebi nye kakalengu diyi dinayi adi to, nsabatu awu. Mpindieu nye ukadi woya ne nsabatu mulayi munene wa Nzambi, ndikisha. Mpindieu, mpindieu tangilayi kabaka hakamana ikoya ne masanka awu. Kiye udi wamba eu mvese 25 wa nshapita wa 11 wa Matayi Munsantu, muaba awu uvua ulongesha masanka mu nshapita muitanu. Bintu bionso mbimpesha mu tshianza tshianyi kudi Tatu wanyi, ne muntu nansha umue ki mmumanye Muana to, ha kumusha Tatu. Nuamonus, kuena mua kumanya umue kuyi umanya mukuabu to, bualu yeye uvua Tatu mumueneshibue mu mubidi. Anyi muntu ki mmumanya Tatu to, ha kumusha Muana. Si bidi anu bu ne bantu mbafuanyine kumona atshi ne kubenga kukokangana. Tshia bushuwa se, Nzambi katu bantu basatu to. Yeye muikale Nzambi isatu, diba adi tuetu tudi bampangano. Udi Nzambi ki weyi. Badi bonso basatu Nzambi umuehele. Midimu isatu ya Nzambi umue umue au. Yeye uvua Tatu, mumuenekeli wa Nyuma Muimpe, mu dikunji dia kahia adi mu tshihela. Yeye uvua Muana, hakakuataye mudimu ne mudimu wa bumuana ahu. Mu mutantshi mukese emu ba ha buloba kebena bamona kabidi to, ne nya, nengalukile tshiakabidi ne nengikale nenu, munda muenu mene, to ne ku ndekelu kua buloba. Nuamonu anyi? Yeye udi bu Tatu, bu Muana ne Nyuma Muimpe kabidi. Tshidi tshionso anu Nzambi umue umue mene awu udi ukuatshila mudimu mu midimu isatu mishilangana, bu Tatu, bu Muana, Nyuma Muimpe. Katshia Yone wa kumpala itanu ku muanda mutekete muamba ne, kudi basatu badi bafila bujadiki mu diulu, Tatu, Muana, Nyuma Muimpe, basatu aba badi umue. Tomase wakamuambila ne, Mukalenge, tuleja Tatu, atshi netshimusankishe. Yeye kuamba ne, Ndi nenu ntanta bulayi nunku, kadi wewe kuyi umanya. Yeye ne, Haudi mummone meme, udi mumona Tatu. Kadi bua tshinyi kuamba ne, Tuleja Tatu? Mpindieu bumue mbutshiangata kasumbu ka bena bumuakusu ne bateta kuenza Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe anu mudimu umuehela ne muaba umuehela mudi munu webe au umuehela. Atshi ntshia mafi. Nzambi kavua kumufuanyina Yesu kavua kumufuanyina kuikala Tatu wende yeye muine to. Biobi ni uvua nanku, diba adi Yesu uvua eh, Mmunyi muvuaye mufuanyine kuikala Tatu wende yeye muine? Ne hikalabi ne Nzambi yeye muntu mutahuluka ne Nyuma Muimpe, ahu si uvua ne batatu babidi, bualu Bible muamba ne, Nyuma Muimpe nguakabuikila Mariya mundidimbi nenku kuimitayi. Kadi Bible muamba mu Matayi umue ku dikumi ne muanda mukulu ne, tshintu tshidi tshimitshibua munda muende atshi ntshia kudi Nyuma Muimpe. Udi Tatu wende muaba au ki nganyi? Nyuma Muimpe anyi Nzambi? Bonso babidi Nyuma umue umue au. Hatuhu, Yesu uvua wakudila dibua dia mu masanji ku nyuma ibidi. Adi ndiyi disuika dia Katolike ne katshitu ku dilongesha dia Bible to. Martin Luther ngwakahatuka natshi ne tshiena Katolike bungi tshianana tshidi mu ekeleziya wa ba-Lutherien atshi. Wesley kulonda natshi ne tshitshidi anu tshitungunuka, kadi si ndihanga, ki mbulelela to. Katshi katshituku katshi katshituku tshianji kuikala dilongesha dia Bible to. Katshi katshituku tshianji kuikala diyi dituma dia mu Bible to. Bua kulongesha nzambi isatu. Kudi Nzambi umuehela. Yesu wakamba ne, Telejayi, eyi Izalele, meme ndi Mukalenge Nzambi webe, Nzambi umuehela, katshiyi nzambi isatu to. Mu Afrika batu babatiza musangu umue bua Tatu, musangu umue bua Muana, ne musangu umue bua Nyuma Muimpe. Kadi ki diba adi muena Yuda mukuate ne bia lusa uluilahu, wamba ne, Wakudi buakudi Nzambi wenu ki wehi. Ngwehi, Ntatu, Muana anyi Nyuma Muimpe. Badi bonso basatu umua. Bible muamba ne badi umua. Yesu uvua nzubu uvua Nzambi musombelamu. Bible muamba ne, ne Timote wa kumpala isatu ku dikumi ne isambombo, kakuyi dikokangana, mbuena kuamba ne mpata, bualu busokoka bua difana dia Nzambi mbunene, bualu Nzambi wakamueneshibua mu mubidi, mumona kudi banjelu, muangatshibua mu muyishibua, muitabujibua, ne muangatshibua mulu mu butumbi. Uvua Nzambi au. Bible muamba ne, dina diende didi ne Emanuele, kudi kudiumvuija ne, Nzambi netu. Bible muamba ne, Yesu munda muenda muvua musombela kabujima ka bunzambi mu mushindu wa mubidi. Mutuvua batshilonga dilolo adi ne, Nzambi ku tshibangidilu uvua nyuma, ki hashisha mu Nzambi kuhatuka mu Logos anyi Theophanie, uvua muenekelu wa muntu wakabikidibua ne Muana wa Nzambi mudianjila kufuanyikija, wakalua ha buloba mu mubidi wa musunya kumpala mene kua kuluaye bu Yesu Kristo. Mpindieu mina akua tshitungu muanetu, meme si ninkujadikilatshi. Hakamumona Mose, wakamba ne, Mona kumuenekelu webe, Mukalenge. Ki Nzambi kumusokokayi mu lubuebua, nenku hakahitshilayi muaba au, yeye kuamba ne, Tshivua nyima wa muntu, tshivua nteofani au, ntshia bushuwa menemene. Hashisha, biakakengela bua teofani au avuijibue musunya, kayi mukuabu muntu to, kadi biakakengela bua muntu umue umue au avuijibue musunya bua kutulayi kalonda ka lufu. Mutu lubulubulu hadilu lusumangana, ludi lushiya kalonda aku, kadi yeye kakashiya kuaku. Uvua mua kubueja kalonda mu mubidi wa buntu bualu mpekatu. Kadi muanetu, hakasumayi mubidi wa Emanuele au ahu, wakajimija kalonda kende aku. Eyowa, si Mukalenge, yeye udi mua kuvuma, kadi katshiena kabidi ne kalonda to. Kabiena bikemesha to, Paulo hakayabu bua kumukosa mutu, wakamba ne, Wewe lufu, kalonda kebe kadi henyi? Udi mua kuvuma ne kunungena mu matama monso muwasuamu. Lukita, butshimunyi buebe budi henyi? Kadi tuasakidila kudi Nzambi udi utuheshila butshimunyi kudi Yesu Kristo. Ki bualu abu. Biakakengela bua Nzambi yeye muine enze tshiotshi atshi. Wakalua ne wakamueneshibua mu mubidi. Wakalukila mu nyuma. Wewe udi wamba ne, Muanetu Branham, too ne mpindieu kuena muanji kutuambila ne, ndiba kayi diakavuijibua Nzambi mubidi kumpala kua kuluaye mu Kristo to. Pavua Abrahama musombe mu ntenta wende dinga dituku, kuakalua banjelu babidi ne Nzambi, balua makatamaka too ne kudiyi mu mubidi wa buntu. Bavua ne luhuishi ku bilamba biabu ne bavua batshioke, ne bakasombela hanshi. Ke Abrahama kuhatukayi, e kumushayi kana ka ngombe kudi mamuaku, ne kukashibeyayi, ne kuenzayi ndambu wa mabulu a minyinyi a kana ka mukoko. Kuyayi kangata, kuambilayi Sara bua kuangatayi bukula bua nseke ne kubusenga bua kuenza tutoto tua tuoshela ha lukasu, ne kuangatayi manteka a ngombe, ne kuangatayi mabele a ku manteka au, ne kuhatukayi nabi muaba au ne kubitekayi, ne Nzambi kubidiayi. Aleluya! Ki bua tshinyi ditabuja dianyi nditangija kudi wewe, muana wa mukoko wa Kalvario. Nudi nuela meji ne atshi ntshintu tshia tshikolela Nzambi anyi? Nzambi yeye utu muenze bishileba bionso ne calcium ne bionso bidi ha buloba ebi awu, wakatuluka bua kumuenekela Abraham, kuambeyi ne, Udi wela meji ne ninkusokoka tshianyi hebe muikale muhianyi wa buloba. Amen. Ntshiaku kusokokatshi to. Nzambi kuangataye anu tuetu tudi benze ne bintu dikumi ne bisambombo, kuangataye anu ndambu wa bishidimba ne ndambu wa kalisiumu, ndambu wa mpitulolu, bukenke bua mu tshibuashibuashi, kuenzaye ne buele muawu ngabudiele mubidisi buele muawu abisente akubuelamu banjelu babidi ba mu diulu. Nzambi kolola tshianza kuangata dianza diabi kumubuela yeye muine mutuluka ha buloba ne muikale ne nzala abeneshibua bishibua atshi nunu bana betu ba adventiste batu kabayi basue kudia minyinyi yabo nitubuela muhanyima hakatantshi nzambi wa bukole bonsu yehowa awu jandula ya kutungu dina dimue dimue adi ne kindi kudimunyibua ne ndiodi dimue dimue dia kukatshihuka kakale kukaka ya diaku aleluya ne hakimana iha buloba aha wakamba ne kumpala kua abrahama kukalayiku ndi yeye umue umua wa kukatshihuka kakale kukakahia kua usu ntshia bushuwa Elohima, monayi ni ki ngumue umue awu uvua umue umua wa kukatshihuka kakale kukakahia kwawu uvua umue umua uvua aha mubikadi bua Abrahama mu mubidi wa musunya wakadia kana ka ngomba ne kunua mabele a ngomba ne kudia manteka malaba hatutotoshi halukasu awu dina dia tshijila dia Nzambi dibeneshibua. Wakatuluka buludi kuntu aku ne kuambaye ne, Ntshiakushiya. Nenku yeye uvua muele nyima. Yeye ne, Abraham, nenkumuenekela, ne ulela muana awu. Ne ukaji ne bidimu lukama mpindieu, Sara ne makumi tshitema. Ki Sara munda mua ntenta kuenzaye ne, Musekase. Yeye ne, Tshiasekedi Sara ntshinyi? Hanyima hendas ntenta hankatshi habu. Abraham kuambaye ne, Sara udi museka anyi? Bualu buanyi nansha kakese. Yeni eya swaseki ndubuku lwa mushindu kayi alu ndibala dia mu meji dia mushindu kayi adi yesu udi wenza tshintu tshimue tshimue atshi lelu ye udi yehowa yile yehowa lafa umue umue makelele lelu toni kashidi katshia yeye katukuhangile to anji mutangilayi Sike udi wimana awu, kuyayi buludi ne kuakulayi ne Abrahama ne kujiminayi ku mesu kuende. Ki nkambu Abrahama awu kuambaye ne, wakakula ne Nzambi mpala ne mpala, Elohim, Nzambi umue umue awu. Nuatshiumvua anyi? Ki mbantu basatu to, muanetu. Midimu isatu ya mu persona umuehele. Ku tshibangidilu uvua umue umue awu, uvua nyuma munene mpokolo awu, muvua musanganyibua bulelela buonso, dinanga dionso, ditalala dionso amu. Tshionso tshivua tshikezuka tshivua mu mpokolo eu tshiakabanga kuvunga mubidi, teofani, mushindu wa mubidi kutuyayaku. Ki mubidi mutumbishibue to, kadi mubidi wa banjelu muenze bu nanku, muikale ne mbunga kenu ne muenekelu kampanda. Diba dionso dindi mona mutshi, ndi ndiambidila ne, mutshi wa wasi ntshibuloji, kudi wa tshia bushuwa muaba kampanda. Mutshi au mmuenze ne tshintu kampanda, meji kampanda ngadi mawenze. Ne tshionso tshidi buloba ebu buenza nkuleja diulu mu tshimfuanyi, ke mudi Bible muamba. Nenku ikala ku mutshi hanuaha udi ne tshia kubutuka, kudi mu butumbi wikala kuyi mua kubutuka nansha. Meme mona muntu, mona babaka batekete balenga mulume ne mukajende, benda buhueke ne musesu, bananga benda hamue. Tshidi tshileja tshinyi? Dina dia Mukalenge dibeneshibua. Kudi mu butumbi bikala kabayi mua kubutuka nansha. Ntenta wa ha buloba yeye munyanguka, tudi ne mukuabu ukadi muindila. Theophanie, diba adi nudi numvua busatusu. Nyuma munene awu musombele mu Muana, Yesu. Yesu musombele mu Ekeleziya. Mu dituku adi nenumanye ne meme ndi munda mua Tatu, Tatu munda muanyi, ne meme munda muenu. Tshionso tshivua Nzambi atshi, yeye wakatshihongoluela munda mua Yesu. Tshionso tshivua Yesu atshi, wakatshihongoluela munda mua Ekeleziya. Ibualu abusu, meme munda mua Tatu, Tatu munda muanyi, meme munda muenu, ne nuenu munda muanyi. Ki mubidi ngowawu. Ki lutatu ludi nalu Ekeleziya ndolu alu. Mbalongeshibua ka dilongesha ka kala ka lukutukutu ka bu tshiluma tshikaji ka mamununu wa mushindu kampanda muyaye bu mulunyanyi ne bakadia bidia bia nsuhu ne benza manaya ya tuarta. Kabiena bikemesha to mutudi ne bimvundu bungi mutudi nabu abu. Kabiena bitukengela ndongamu ya bana ne bidia bia nsuhu nansha. Tshidi tshitukengela ng'evanjeliyo wa kale mukayabala ne balume ba ditabuja bikale ne muele wa mvita mukudika kuaka ne belangana tudiombu. Tshidi tshitukengela lelu ki ndilongesha kampanda dia teoloji wa lukutukutu ne dilongesha dikuatakaja kudi bantu dia kadingumba kampanda to. Tshidi tshitukengela ng'evanjeliyo mukayabala muyishe mu bukenke ne bukole bua dileja hatoke dia nyuma muimpe. Monayi mpindieu aha muakamba ini yeye mukose dikuabu dituku wambila mu Davidi bu ne Yesu mumubaheshe dikisha, nunku yeye ki muakula bua dikuabu dituku to, kadi kutshidi kushala dikisha bua tshisamba tshia Nzambi. Bualu eu udi mubuele mu dikisha dienda wamanyi kulekela midimu yenda sungasunga muakalekela Nzambi yenda. Mpindieu mpenyi hatukala mua kubala Matayi 20 ne nshapita wa 11 mvese 25. Bintu bionso bidi Tatu mumpesha mbimpesha kudi Tatu wanyi eyo swe ne muntu nansha umue ki mmumanye Muana to hakumusha Tatu. Eyo anyi muntu ki mmumanye Tatu to hakumusha Muana, ne eu yonso udi Muana musue kumubuluilawu. Nwamonu, ki mbilondeshile muudi muyile, mudi muepiskopo musue bua wewe kumanya to, mmudi Nzambi musue bua wewe kumanya. Pawikala kuyi mua kumona dibulula edi to, kukonku muepiskopo to, konka Nzambi. Kukonku mpasata weba to, konka Nzambi. Muana ngudi umubulula, yeya muhinganyi muleji muntu. Telejayi, etshi ni tshinuhahula, diyi dituma ndiodi edi. Paulo muamba ne, bu yeye uvua kumushiya dikuabu dituku, nunku sumudiamba. Kadi tshiakambeye ntshiotshi etshi. Luayi kundi, nuenu bonso badi bakuata mudimu mukole ne bambula majitu makole, ne meme nenuhesha nsabatu. Dikisha. Angatayi tshikokedi tshianyi hawewa ne yilayi kundi, bualu meme ndi muhola ne wamuenekelu muhekele mu muoyi, ne nuenu nanuheta nsabatu mu musuka wenu. Bualu tshikokedi tshianyi ntshihehela ne majitu anyi adi mahehela. Tangilayi tshidi Paulo muamba. Bu ne Yesu uvua mubaheshe dikisha, nunku yeye muakula bua dikuabu dituku. Kadi yeye mukosa dituku wambila mu Davidi hanyima ha ntanta bulayi nunku, hanudi nuteleja diyi diende, kanuhahishi muoyo wenu to. Nenku kutshidi kushala, telejayi mpindieu mvese wa tshitema. Ki bua tshinyi kutshidi kushadila dikisha, nsabatu, bua tshisamba tshia Nzambi? Bualu eu mulume anyi mukaji udi mubuele mu dikisha diende, luayi kundi nuenu bonso badi bakuata mudimu mukole ne bambula majitu makole, meme nenuheshe dikisha. Wamanyi kulekela midimu yenda muakalekela Nzambi yenda. Udi mufuanyine kuikala ne bidimu 20, udi mufuanyine kuikala ne bidimu 30, udi mufuanyine kuikala ne bidimu 50, kadi mu kasusu kaudi anu umvua diyi dia mukana dia Nzambi dikokola ku muoyo webe, kuuhahishiku to. Diba adi buela Eu udi uteleja meyi anyi, witabuja yeye udi muntume, udi ne muoyo wa kashidi wa tshiendelele, ne kadiakuhitaku ku dihila to, kadi mumuka ku lufu muye ku muoyi. Amba tu muanetu Branham, tshidi tshienzeke ntshinyi? Udi uheta nyuma muimpe, Kilisto udi ubuela munda mueba. Ntshiabusha wanyi? Bululayi hamue nanyi mu Yeshayi ku nshapita 25, nenku tubalayi Yeshayi ku nshapita 25. Tumona bitshidi muprofete muamba ha bualu abu. Matayi 24 tubangilayi ku mvese 10. Lutatu lukole lua ku matuku a ndekelu ndolu elu. Dibingela bua tujikija mu katantshi kakese emu. Bualu mesa onso neikale adi muule tente ne bilushi, ne kakuenaku muaba mukezuke to. Nganji ngimana katantshi kakese. Uvua Ernie muamba dilolo adi, uvua uyikilangana ne muntu kampanda. Ernie Fendler, muanetu wa balume wa ku Suisse eu, kuambaye ne, Ngimanyi bua tshianji tshibuelaku. Ndi musue bua etshi tshibuela. Kakuenaku muaba mukezuke to, bualu mesa wonso neikale muule tente ne bilushi. Nenku anu mudi mbua uya ku bilushi bienda ne ngulube ku bitotshi bienda amu, ke mudi kabidi bantu bakudimuka. Mbualu kayi ebu nenu si nuenu ba-Metodiste? Kala wewe nuenu si nuvua ne bukenka. Ntshinyi tshienzeke? Nzambi kununyengabu mu tshianza, yeye kubuhesha ba-Nazareyen. Tshianuenzekedi ntshinyi nuenu ba-Nazareyen? Musangu kampanda nuenu si nuvua ne bukenka, Nzambi kununyengabu mu bianza ne kubuhesha bena Mpenta. Menemene nuenu bena Eglise de Dieu ne bakuabu bena tshijila, bualu nuabengi bukenka, nuadiwiji mangumba ne nuambi ne, katuena basue kuitabuja bia bihita ha etshi to. Nzambi wahatuku buludi ne wanuleji ne yeye uvua ne bantu bavua mua kumulonda. Tshianuenzekedi ntshinyi nuenu bena Mpenta? Sinuvua ne bukenka, Nzambi si wanunyengibu. Dikunji dia kahia divua dienda ditentemuka. Diba dionso divua dikunji dia kahia ditentemuka, ekeleziya uvua utentemuka hamue nadi. Nenku Luther hakavuijibua bulongolodi hambelu ha ekeleziya wa Katolika, ekeleziya wenda sungasunga, dikunji dia kahia diakatentemuka ne Wesley wakaya nadi. Wesley kudivuijayi bulongolodi ne kuenzayi diende dingumba, ki dikunji dia kahia kutentemukadi ne Banazareyen kuyabu nadi. Banazareyen kudivuijabu bulongolodi ne Eglise de Dieu kuyayi nadi ne kuambabu muvubu kabayi dingumba to. Kadi habu si ki tshivua bu. Hashishe tshiakenzeka ntshinyi? Tshintu tshiakenzeka tshiakalonda, bena Mpente kumonabu kahia aku, kadi ki bobo bayaya baba. Kadi tshinuakenza ntshinyi? Tshinuakenza dilongesha ha miakulu ne kutshivuija bulongolodi ne bivua bikengela bua bantu bonso kuakulabu mu miakulu kumpala kua kuhetabu nyuma muimpe. Diba adi Nzambi wakahatuka e kuya ne wakanushiya basomba muaba unudi eu. Tshidi tshinuenzekela ntshinyi nuenu bena bumue aba? Nuenu kuheta dibatiza dina dia Yesu, nuenu kuenzelahu dilongesha ne kutahuluka ne bakuabu batshi, ki Nzambi kutentemukayi kuya e kunushiya basomba muaba au. Tshia bushuwa, tshidi tshinuenzekela ntshinyi nuenu bena Assemblee de Dieu, nsangilu wa bonso wa kale eu? Nudi benzele bulongolodi ha buenu abu, ki Nzambi kutentemuka kuya kunushiya basomba, ne mpindieu nukadi ne musumba wa mukuata mashika wa bintu bia kuisu kuisu mudi bakuabu bonso abu emu. Kadi dikunji dia kahia didi ditentemuka. Aleluya! Mesa onso muula tente ne bilushi. Tangilayi mesa a Mukalenga. Mona se, badi mena mvua mu muaba kampanda udibu bangata mulungu wa kale wa diampa. Kadi abisi diampa adi didi ne tshia kuenjibua ne diampa dia kadi diela luevenya. Ne bobo badi badifila kudi bangenza mpekatu, banu ba mfuanka, bandumba, bakaji ba masandi, bu mudibi ne badi ne mena mu mukanda. Ne nuenu ba Baptiste nudi mene nubikila atshi ne mesa a Mukalenge akayi a bantu bonso. Mpindieu nuenu ba Baptiste elayi ku mpunyi. Nzambi neanunyenga muine mpunyi awu. Ntshia bushuwa menemene. Kanuakuheta mua kumuela to. Mesa a Mukalenga akaya bantu bonso, nuditahulula, umueke bu wa tshijila kutamba muudi amu. Vulukayi ne, eu ntabernakle wa ba-Baptiste, ke tshinudi nuheta, nudi nuvuija wena wa bulongolodi. Ka mudi wamba, tuetu katuena bulongolodi to. Eyowa, si ntshinudi, ntshia bushuwa, ntshinudi. Nudi nuamba ne, tuetu tudi bobumua. Eyo, bua eu yonso udi ubuela mu tshibi amu ne ulongesha ne menemene mushindu unudi nuenu nutshiitabuja awu, ahu kayi mbimpe. Kadi mukuabu, kanuakumuihata to, kadi si nenumumushe mu buwetu buenu amu. Si ntshia bushuwa menemene? Ka, si nudi ne mushindu wa ditshienza. Nansha Nzambi hende si nudi ne mushindu wa ditshienza. Kadi ekeleziya wa Nzambi neatentemuka. Dikunji dia kahia kadiakutuala bia nanku awu to. Mesa onso mmuula tente ne bilushi. Mpindieu telejayi. Mpindieu etshi netshinuhahula kuenu bua katantshi kakese. Telejayi, ne mbala diyi. Eu uvua nganyi? Muprofete Yeshayi. Mesa onso muule tente ne bilushi, mu mushindu wa ne kakuena tshintu nansha tshimue tshikezuka to, anu mbua udie mbua nende. Nulue mu ekeleziya nunku, bakaji bakosa babebula nsuki yabu, bavuala tuhutulu, bahatuka bamona balume balua benda bahueka ne musesu, bakosa mashinda mu bule, bana bakese ba bakaji bajinga kumvua ku muntu wela kashiba ka mbua mulume anyi ka mbua wa ditu aku, tshionso tshidi kuatshi. Nudi bamanye se ne ah, nudi nuela meji ne nudi balenga kumona skimom ne nuenu balume nuenda nuhueka ne musesu ne tshifuanka ku mishiku muinawu mulami mu kasumbu ka balami. Wewe sudi muekele bu ngombe wa ku Texas mutula nsengusu ke hashishe wewe kudiambidila muudi kampanda. Si ntshia bushuwa menemene. Kabiena bikemesha to mudi mesa onso uye ukangata mesa a mukalenge ne wenza heba bu udi kampanda eku wibila ne wiba ne ushima mu lumingu lujima amu. Mbualu kayi ebu nenusa mesa onso muula tente ne bilushi? Ka meme ntu ngangata mesa a Mukalenge. Tshia bushuwa, tshitutu tutshienza mu ekeleziya wetu. Yesu wakamba ne, neatubishe ku lufu ku matuku a ndekelu, tuetu tuangata mesa a Mukalenge. Kadi eu udi udia ne unua kayi mukumbanyine, udi udia ne unua dihila diende yeye muine, kayi ujingulula mubidi wa Mukalenge to. Bua bualu ebu ba bungi badi basama ne batekete munkatshi muenu, ne ba bungi mbafua. Ekeleziya ya kala mifua ya muenekelu wa kuisu kuisu ayisi. Nyuma wa Nzambi ukadi muhatuke munkatshi muenu. Dikunji dia kahia kaditshienemu kabidi to. Nudi nubenga diondoha dia kudi Nzambi, nudi nubenga dibika dia ku lufu. Ka mudi wamba ka Yesu mubika ku bafua bilondeshela malu malonda. Eh, kadi bishi buani yeye udi umue umue au lelu, hikala bini mubika ku bafua. Nudi nuamba ne ka kabiena nanku to. Mpindieu siki bualu abu. Nudi ne dibika dia ku lufu mu mushindu unudi nuenu badisuawu. Kadi Nzambi udi nadi mu mushindu udi yeye mudisua. Kadi bualu budiku budi ne, Bible mmuamba tshitudi tuetu bamanye ne mbulelela ne, yeye nguvua mua kushindika diyi ne bintu bindi ngenza ebi nenubienze bimue bimue abi, ne nengikale nenu misangu yonso too ne ku ndekelu kua buloba. Yesu Kristo umue umue au makelela lelu too ne kashidi, ke tshidi diyi diamba. Mpindieu, Nsabatu ntshinyi? Mesa wonso muule tente ne bilushi, kakuyi muaba nansha umue mukezuka to. Nganyi walongesha dimanya? Ki ndimanya dia ha buloba to, dimanya dia nyuma. Nganyi walongesha dimanya? Nganyi wafikisha ku diumvua dilongesha? Ka Nzambi abeneshibua wetu bulongolodi kabuena buitabuja etshi to, ki mbafanyine kukutshitaba to. Tshidi bulongolodi buenu buitabuja nansha tshikale tshinyi? Ntshinyi tshidi diyi dia Nzambi diamba ha tshiotshi atshi? Ka eh, betu bampasta udi mumanye simbalonga tulasa. Ka bushuwa tshia bushuwa mbahete dilonga dia tulasa dia bungi be mushindu wa basheni Nzambi hambelu hadi. Bulelela. Paulo si mua kubambila diyi, kadi bobu banyunguluka bu badi ku muinshi bamba ne, Ee, meme ntshiena nditabuja mushindu awu to. Kaa, wewe tshintu tshivuijibue tshiluma tshikaji nanyi sue, indila nkuambila. Tangila kuneku. Nnganyi wafikishayi ku dimanya dilongesha? Ngaba badibu balekesha dibela, ne ngaba badibu balekesha mabela ne babumusha ku mabela. Dituku adi muena mutumba nanyi kuluayi, kuambaye ne, Billy, mpasata kampanda mu tshimenga emu, muntu mukese mutamba bulenga uudi kuyiku muanji kumona. Yeye ne, meme ne mukajanyi tuvua basomba bavuala mapijama pabuihi ne mundankulu. Ki mpasata mukese au kubuelayi lubilu ne kunuayi netu kafe ne kuhatuka kuyayi kua muena mutumba mukuabu ne kulabulanganayi nabu ku tshianza. Bobu abu bavua benza kadinayi kakese ka karte, yeye kusomba kunayayi nabu karte. Yeye ne, Kaa, Yesu uvua mulumiana mukese mutamba kumanya disomba ne bantu uudi kuyiku muanji kumona katshia. Yeye ne, Kaa, tudi bamunange. Katuena bafuanyine kukosoloka nende to nansha bishi. Meme kuimana ndambu muaba awu kudiambidila ne, Ee, yeye ne, Kaa, kuena kuebe wela meji ne bikengela bua ekeleziya ne ekeleziya yonso ikale ne muntu bu nanku anyi? Ntshiaketa mua kuandamuna ku atshi to. Yeye ne, Mu mukuabu muaba mukese kampanda, yeye ne, bavua ne muaba mulenga wa dikema. Muambi muine eu ne mukajende, bantu balenga ba dikema, bakaya katangila bualu bua bana mu mushindu wa ne bakenza too ne tshilongelu tshia Bible. Yeye ne, kubaheta bu bungi tshianana, kuuja butenta tshintu atshi ne bana biabile ne hanshi. Yeye ne, Ekelekele, Yehu si mua kulondela bana bakese tumalu tua mishindu yonso. Meme kuamba ne, Abi si mbilenga, abi si mbilenga bia katshia. Meme kualukila, ntshitshivua mfumina ku Canada. Meme kudiambidila ne, Bualu mbuabu si meme wabu. Ekelekele, bantu, mbualu kayi nanyi ebusu? Meme tshitu ngenza atshi to. Meme kuya bua kasukula kashinyi kanyi. Meme kudiambidila ne, Nzambi, nyewu nkadi nshala mukulakaje. Kadi si ke meme eu. Ndi mulue mvita, muele mbila, musengelelangana, kadi tshionso tshindi mpeta tshidi anu tshihendu tshinene tshia bahenda Nzambi. Tshintu kana tshionso, muntu mukuamba tshintu tshibi ne, Kaa, munsantu mubunguluki wa malaba wa kala, tshintu bu nanku awu. Meme kuelanganahu meji, ki diyi kulua dikundi diamba ne, Bantu aba badi bimpe bobu benza nanku, kadi wewe ntshitu mukubikile bua kuenza atshi to. Ntu mukubikile bua kuangata muele wa mvita ne kuimana muaba bu Yoshua ne kuelangana tudiombu. Muanetu, ki mbua kujimija diba ne tshisumbu tshia kale anyi bulongolodi kampanda bua ekeleziya to, kadi mbua kuela diabulu kadiombu. Imanyina wewe ku mualu wa mvita, amba bulelela ne mbulelela, mafi ne mafi. Yisha diyi ne jandula ne nganyi udi ne ditabuja dia kuditabuja. Diadija wewe ne muaba awu. Meme kuenza ngenda ngambulula diboko hakashinyaku diba dionso nkasukula, meme kuamba ne, Tuasakidila Mukalenge, tuasakidila Mukalenge. Meme kudiumvua bimpe diba adi. Mbimpe Mukalenge, nentamba kudikuata diodi adi bikole, ne ndi musue mfua nadi mu tshianza. Nnganyi undi mua kufikisha ku dimanya dilongesha? Telejayi! Mesa muule tente ne bilushi. Ng'aba badibu balekesha mabela, badibu bumusha ku mabela. Mpindieu tangilayi. Bualu kanungu bu kanungu ha ha kanungu, kanungu ha kanungu, kalongu ha kalongu ne kakesa ha kakesa ha ha. Bualu ku mishiku idi ikukumina ne ku mikuabu miakulu nkungakuila ne tshisamba etshi. Bobu badibu bambila ne, Ki nsabatu nyeye eu munuikala nuenu mua kufikisha badi batshioka ku dikisha. Tshitalela ntshiotshi etshi, kadi kabayena basue kuteleja nansha, bualu diyi dia Mukalenge diakalua kudibu. Muntu kampanda wakadiyisha kanungu ha kanungu ha kanungu, kalongu ha kalongu ha kalongu, kakesa aha kakesa haha, bua bamone mua kuya ne kuhonena tshianyima ne kutshibukabu ne kukuatshibuabu mu buteyi ne kuangatshibuabu. Dikisha ntshinyi? Dikisha diakalua diba kayi? Hakakula bantu mu miakulu mikuabu ne kuhetabu mishiku idi ikukumina. Mishiku idi ikukumina kayivua ne tshivua yamba to, ivua ikukumina. Atshi tshiakenzeka diba kayi? Mu dituku dia Mpenta, hakalua Nyuma Muimpe. Ki dikisha ndio adi, Nyuma Muimpe. Yesu wakamba ne, Luayi kundi, nuenu bonso badi batshioka ne bambula majitu makole, ne meme nenuheshe dikisha. Nenuheshe muoyi, muoyi wa tshiendelele, Zoe, muoyi sungasunga wa Nzambi. Nzambi neabuele munda muebe ne nealue tshituha tshiebe wewe, neakuheshe diledibua ne neakuvuije muana wa balume ne wa bakaji. Mpindieu tangilayi, adi divua ndikisha disatu diakafilayi. Dia kumpala, Nzambi nguakadiheta ku mudimu wende. Dibidi, Izalele nguakadiheta mu mikenji. Disatu, ekeleziya mudiheta bu tshituha tshia Nzambi. Isatu, nomba wa muoyi. Mbanganyi badi bamanye nanku? Musangu wonso unudi numona isatu, mmuoyi. Monayi, hakafuka Nzambi buloba, mu dituku disatu muakalua muoyi. Mbanganyi badi bamanye nanku? Dituku disatu kuakalua muoyi mu dituku disatu dia bufuki. Busatu, Tatu uvua ku mutu kua bantu bu dikunji dia kahia, Muana uvua muntu wakakula ne bantu ne kubalongolola yawu. Nyuma Muimpe nguvua tshidi tshisatu tshivua Nyuma Muimpe, Nzambi mu bantu, Moise, Tatu, Muana. Dikisha dia Nzambi, dikisha dia Izalele ne dikisha dia Ekeleziya, dinemekela dia Nsabatu. Hananku, pawikala katshia kuyi kumuanji kuheta Nyuma Muimpe to, to ne mpindieu, kutu kumuanji kubuela mu dikisha dia Nzambi to. Kabiena bikengela bua wewe kuamba ne, Ka, ntshiena mufuanyina, ndi musue kunua mfuanka. Ntshiena, ntshiena ne mufuanyina kunua to, meme ndi muena Kilisto. Ntshia bushuwa ne ntshiena musue kunua maala to, kadi ndi muena Kilisto. Ntshiena ne mua kunua to, ntshiena musue kunua maala to, kadi hanyi ntu munanga kuanua. Wewe walakana bakaji, wewe wenza bintu bionso bia bibi ebi, katshia kutuku muanji kudiata dikasa mu tshihungu tshia dikisha atshi to, kutuku muanji kubuela mu dikisha diebe adi nansha. Kadi haudi ubuela mu dikisha edi, udi ulekela midimu yebe sungasunga ya ha buloba ayi, muakalekela Nzambi yendamu. Bua tshinyi? Wewe udi tshituha tshia Nzambi, udi wikisha tshiendelela. Ki bualu abu, ki nsabatu nyeyawu. Luayi kundi, nuenu bonso badi bakuata mudimu mukole. Lelu eu yeye mukose dituku kampanda hanyima ha ntanta buleyi nunku bu Davidi, hanudi nuteleja diyi diende, kanuhahishi mioyo yenu to. Anu dikuabu diyi dimuanya bidi kaba aka mpindieu nitumanyika. Bualu eu udi mubuele mu dikisha dia Kristo. Luayi kundi nuenu bonso badi bakuata mudimu mukole ne bambula majitu makole. Nudi balekele midimu yenu sungasunga muakalekela Nzambi yende mu dituku dia muanda mutekete. Yebe wewe mifuanyine kuikala mu tshidimu tshia 30, tshia 40, tshia 50, tshionso tshidi kuatshi. Wewe walekedi midimu yebe muakalekela Nzambi yende tshiendelele. Kutshiena kabidi musue bintu bia ha buloba to. Malu a ha buloba akadi mafue buebe wewa. Mpindieu, mvese wa dikumi ne mpindieu ne ntema yonso. Ki bua tshinyi tukuatayi mudimu mukole bua kubuela mu dikisha adi, kadiyi edi nunku, kadiyi edi nunku to, kadi edi nunku, bua muntu nansha umue kalu kudishinda ku tshilejilu tshimue tshimue tshia buhidi atshi to. Ntshinyi atshi? Dikunji dia kahidi diaha muanjelo wa Mukalenge udi netu, udi munkatshi mua kuenza bintu anu bimue bimue biakambeye ne nayenzabi. Kadi bantu badi balendukilehu bamba ne, Ka, eh, ndi ngela meji ne tshidi anu tshimpe, mbimpe menemene. Ka, ngela meji ne tshidi anu tshimpe. Wadimuka sukulu kuhona mu buteyi bumue bumue bua buhidi abu. Tshiangata wewe ne muoyo webe wonso. Tangilayi. Bualu diyi dia Nzambi katshiyi dilongesha dia ekeleziya to. Diyi dia Nzambi didi ne muoyi, ditamba bukole, ditua kutamba muele wa mvita wa nseke ibidi. Telejayi, dihanda too ne ditahulula musuka ne nyuma ne manungu ne buongo bua mu mifuba ne telejayi ne didi dijingulula meji ne mahangadika mena a mu muoyi. Tshivua ntshinyi atshi? Nyuma Muimpe udi mua kula wamba ne, wewe udi muenze tshintu kampanda, udi muenze tshikampanda ne muenze tshikansanga, udi ne disama dia mushindu kampanda ne kansanga, wewe mulongolole tshikampanda, muenze tshikansanga, nuamonu anyi? Dijinguludi dia meji. Kadi bantu badi bamba ne, ki tshinyi atshi? Mona sundubukus, mona Yesu muena lubuku. Nudi bamone tshindi musue kuamba atshi anyi? Mbantu bena lonji, bena masandi ba kale batu kabayi bamanya Nzambi abu. Didi ne muoyi, diedi dia meji, ne bukole kutamba muele wa mvita wa nseke ibidi, ne dijinguludi dia meji ne mahangadika a mu muoyi. Mpindieu, ntshinyi atshi tshidi tshimanya mahangadika a mu muoyi? Nzambi. Wewe wambi ne, eh, Bible sumamba ne Diyi dia Nzambi. Diyi dia Nzambi si ki Nzambi. Ku tshibangidilu kuakadi Diyi, Diyi diakadi ne Nzambi ne Diyi diakadi Nzambi. Ne Diyi diakavuijibua mubidi ne diakasombela munkatshi muetu. Nzambi ngutu ujingulula meji. Abrahama uvua muele nyima ne, ne Nzambi uvua henda muele nyima ku ntenta. Ki Sara kusekayi. Ki Nzambi kukudimuka kuamba ne, tshiafikishi Sara kudiseka ntshinyi? Mujinguludi wa meji a mu muoyi, ndi musue bua atshi tshibuela ku ndambu. Hashisha, hadi mudimu wa buambi wa mushindu au ujuka, uvua Nzambi mulaye mu dituku dia ndekelu au, ntshinyi tshidi tshienzeka? Lubuku. Kabakabikila ku mukalenga yeye muine ne Belezebula anyi? Kuambaye ne, Hikalabi ne mbabikila mfumu wa nzubu ne Mbelezebula, ambaye akutunga muabengabu kutamba kubikila bayidi bende nanku. Meme ndi mununanga. Bidi bileja ne nudi kuba tshijinga. Kabiena bikengela bua tshitanda etshi kuikala ne bifidi bia tshitalela bua nuenu kushisha kulua bua kuteleja evanjelio to. Nudi ne nzala bungi bukumbane bua kulua mu muaba bu nunku. Nzambi kavua musue kutulekela tuibaka tshinga tshintu hakumusha etshi to. Tudi batshinanga mushindu udi tshieu. Anu kabutabuta kakese ka kalaka kadi mushindu eu ngutudi batshinanga. Nzambi katu usombela mu dibalakana to. Nzambi utu usombela mu didihuekesha. Tudi batshinanga mushindu udi tshieu. Tudi ne disanka dia kulua ne munudi nuenu henu bua kusomba mu muaba bu nunku. Nansha koku luyi lukole lua bishi, nansha wewe mukuhokela mukese kukeba kahia kahiaku, anyi munkanzu webe muhiamuhia bishi, katshiena ne tshidi tshishintulula to. Tshiudi uteleja muoyo wa tshiendelela. Diyi dia Nzambi didi dimanya meji a muoyo weba. Dikunji dia kahia divua dilembelela ku mutu kua bana ba Izalele adi ndilembelela kaba aka dilolo edi. Ndi mufuanyine kutshiela kadiombo. Kakuenaku muntu udi mufuanyine kuimana muinshi mua bukole bua Nyuma Muimpe, Nzambi kayi umuela anu hatoke ne umuambila tshivuayi to. Ntshia bushuwa. Ke bualu mbuabu. Tshidi ntshinyi? Tshidi ntshinyi? Si nyuma umue umue wakalombola bana ba Izalele ku dikisha diabu awu, kadi kudishindabu bua buhidia. Kudishindiku to. Eu mpunga wa ndekelu. Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe, muoyo udi uvuilamu. Dibingishibua, Martin Luther, anu muenekelu kampanda wa ntendelelu. Dijidibua, Martin Luther, John Wesley. Dibatiza dia Nyuma Muimpe, Muoyi, dibingishibua, nkuitabuja, dijidibua, nkukezudibua, Nyuma Muimpe, nkuujibua, muoyi. Ki mu tshikondo tshia Luther to, bavua natshi mu muenekelu kampanda. Ki mu tshikondo tshia Wesley to, bavua natshi mu muenekelu kampanda. Kadi etshi ki tshikondo tshidi Nyuma Muimpe ulua yeye muine. Nenku wikale kuyi mumuheta to, munyi muudi muudi mua kuitabuja bishima abi? Bidi bikengela Nzambi munda muebe bua kuitabuja. Udi wenza malu bu Nzambi, udi umanya bu Nzambi. Udi wela meji bu Nzambi. Bible muamba ne, nudi nzambi ya tukese ya tuana tuana, ki muakamba Yesu, bualu wewe udi tshituha tshia Nzambi. Anu mudibi ne meme ndi Branham wa mukese, ne wewe udi Ninganyahe wa mukese, ne bualu baledi bebe badi anu ne dina adi. Ngikadilu udi nende awu mbualu baledi bebe badi mushindu awu, bualu udi muledibue kudibu. Ne kabingila kadi kenza ne nuitabuja Nzambi ne nuitabuja bishima ne bimanyinu ne malu a kukema, mbualu nudi bana ba balume ne ba bakaji ba Nzambi. Udi uheta muoyi, muoyi udi ulua mu muaba muisatu. Eyo, hakabanda Yesu pa mukuna, kuonso kuvuaye uya, uvua wangata Petelo, Yakobo ne Yone, bantemu basatu. Isatu nomba wa muoyi. Nuatshiumvua anyi? Dinanga, disanka, ditalala. Mpindieu, tuyayi lukasa lukasa mpindieu ku ndekelu kua nshapita aku, lukasa lukasa hatudi tubalahu. Bualu Diyi dia Nzambi didi ne muoyi ne bukole kutamba muele wa mvita wa nseke ibidi, ne dijingulula too ne mahangadika mena a mu muoyi. Kakuena ku tshifukibua nansha tshimue tshidi katshiyi tshimueneshibue ku mesu kuende nansha, kadi bintu bionso bidi butaka ku mesu kua utudi nende ne bualu. Muanetu, kakuena ku lujiji ludi lufuanyine kuikila hadi kunji haha, yeye kayi mulumanye to. Bintu bionso bidi hatoka. Muanetu, yeye mumanye tshintu tshionso tshiukadi kumuenza, meji onso aukadi kumuelawu. Ki tshidi ntshiotshi atshi. Tudi tumuitabuja mushindu awu. Nenku adi Nzambi ubuela munda muetu ne utushikika mu ekeleziya, udi uteka mahanyi bikuabu mu ekeleziya bua kukuata mudimu ne bumuntu buende. Pikalabi ne Nzambi udi Nzambi wa kayi mikalu awu, diba adi si udi wondoha babedi, udi mua kubisha bafua, udi mua kukezula bena nsudi, kutabeja bampofu, udi mua kufila bikena kumona, udi mua kuenza bintu bia mishindu yonso ebi, ukuatshila mudimu ku ekeleziya wenda. Bualu Nzambi munda muenu ke ekeleziya nyawu. Mmunyi mudi ekeleziya ulua ekeleziya? Nkudia kashala dia muomu anyi? To, mukalenge. Nkudilabulangana dia ku tshianza anyi? To, mukalenge. Nkudibatiza dia mu mayi anyi? To, mukalenge. Nkubuma mbala anyi? To, mukalenge. Nudi numuheta bishi? Bualu ku nyuma umue nkutudi bonso babatijibua mu mubidi umue. Ki bualu mbuabu. Lomo muanda mukulu ku umue. Ki bua tshinyi kakutshiena kabidi mpindieu dihila, kakutshiyi dihila dia kudi ba ha buloba to, kabena mua kukuhisha ku kantu nansha kamue to. Kakutshiena dihila nansha dikese bua aba badi mu Kilisto Yesu, badi kabayi benda bilondeshile mubidi to, kadi bilondeshile nyuma. Ki bualu mbuabusu. Ki muudi mua kulumbuluisha buena Kristo bueba nanku. Ki muudi mua kumanya ni ukadi mubuele mu dikisha adi. Malu a ha buloba kaatshiena akutatshisha kabidi to. Tshia bushuwa, udi uamona wehuka. Udi ne tshintu tshitamba buimpe tshia kuelela meji. Ki bualu mbuabu, kakutshiena dihila to. Ki mutudi tubuela mu mubidi nanku. Nenku udi mukubibua kashidi. Mmudi Bible muamba. Tangilayi mu Ebelu, mu nshapita wa dikumi emu. Muamba ne, Bualu muaba udi milambu ya bimpanga bia ngombe ne mulambu wa mashi, tshivulukilu tshivua tshienjibua bua mpekatu ku tshidimu tshionso. Kadi eu muntu yeye, ku mulambu wa mashi umuehela, dina diende dia tshijila dibeneshibue sue. Bualu ku mulambu wa mashi umuehela, yeye muhangaje bua kashidi. Aleluya! Katshiyi bua ditabuluja didi dilonda to, kadi bua kashidi. Bintu bia kale biamanyi kujimina, ne bintu bionso mbilue bihiabihia. Tudi tuendela mu bukenka, bukenka bulenga abu. Nyunyi idi yimba bishilangana. Musomba kabaka mutangila kanayi wa malakahi mukese eu kadi bidimu bitanu ngela meji. Rosella, munu wa mesu mahilula, wenda uheka ni misesu ya mu Chicago, mukuatshika wenda utetuka, ukadiela mu mpekatu wa mushindu wonso uvua kuawu, mukuatshika ne tshionso tshivua imufanyine kuikala atshi. Ke dilolo kampanda, Nyuma Muimpe udi ne muoyi ne bukole kutamba muele wa mvita wa nseke ibidi awu, kuambeyi ne, Wewe mukaji eu, udi kanayi wa malakaya. Aleluya! Awu yeye ke Nzambi umue umue uvua nkuntu kua kawu wakamanya ne Sara wakaseka hanyima henda awu to nanku tshiena manyi tshidiyi to. Mubateleja amu kudi mukuabu mukaji mukese uvua imu yakangata ne mulue nende muntu amu kuambeyi ne, wewe udi mukuatshiki wa madroga. Mushindu muine udi ujingulula meji amu mutusue. Ne bambi banene ba tshihidi tshitumbuka menamena basomba muaba au, bakavu benzenze butangadiki ha buloba bujima, ne bianza bivungila hanyima, bavuala mahilu, bela meji ne katuvua babamanya, benze bu ne mbafuanyine kuikala basomba mu disangisha dia mushindu au, Nzambi kayi mua kujandula ne mbanganyi to. Basomba muaba au ne mmuenekelu mushilangane, benze bu ne muntu kampanda mukuabu. Nyuma Muimpe kumanya ne bavua mbantu kampanda, ki basomba muaba au munda mua mioyo yabu badiambidila ne tshivua ndubuku, kabayi bamanya Nzambi to, anu mudi Otanto kayi mufuanyine kumanya muanu wa bena Ejipitu wa mafuku tshinunu ne bumue awu. Tshia bushuwa, bobu mbatshimanye ku maleta, kadi ki nku nyuma to. Dileta didi dishibeya, kadi nyuma udi ufila muoyi. Ki mudibi, ki mmuenenu nyeyi awu, ne muoyi, ne bukole kutamba muele wa mvita wa nseke ibidi, dijinguludi dia meji a mu muoyi. Telejayi. Tangilayi, anyi kakuena kutshifukibua nansha tshimue tshidi katshiyi tshimueneshibua ku mesu kuende nansha, kadi bintu bionso bidi butaka ne hatoka kumpala kua mesu ende, buenda yeye utudi nende ne bualu awu. Bu mudibi ne tudi ne muakuidi mutamba bunene, telejayi mpindieu kudi babedi, yeye udi muhita mukabuele mu maulu awu, Yesu Muana wa Nzambi. Tuikalayi bakuate bikole ditonda dietu. Kukuata bikole atshi katshiena tshiumvuija ne kutungunuka ne kufila majadiki to. Pawikala kuyi uleja nsombelu au to, kuena mutshikuate bikole to. Udi ne nsombelu wa lubombu. Udi bitshi budi wewe muikala hambelu haha wamba ne udi ngenza mpekatu ne kutshiha muoyi. Kujikulu muudi muena Kristo eku ne nsombelu wa tshianana to. Udi wewe dibue dia tshilenduishi dia ditamba bunene didi ba ha buloba kabayi kubanji kuheta katshia to. Pawikala ngenza mpekatu, itaba nanku, nenku uya udilongolole kumpala kua Nzambi. Pawikala muena Kristo, Kuata bikole ditonda diebe, shala muaba au. Tangila yako etshi mpindieu. Ndi musue kubueja etshi kumpala mene kua tuetu kumuka. Bualu katuena ne muakuidi munene udi kayi mua kulengibua ku diumvua dia matekete etu to, kadi mu kantu ne kantu konsu yeye wakatetshibua mu mutudi, kadi kayi mpekatu nansha. Telejayi. Ki bua tshinyi tuluayi ne dikima dionso ku nkuasa wa ngasa, bua tuamone mua kuheta lusa ne kuheta ngasa ne dikuatshisha mu tshikondo tshia lukengelu. Dina dia Nzambi dibeneshibua. Teleja wewe Baptiste, Presbyterien, Lutherien, ne ungele lukonko elu ne, Abrahama wakitabuja Nzambi ne tshiakabadibua kudiye bu buakana. Ndi mumanya ki kunutu anu nuya misangu yonso aku. Ntshia bushuwa. Ntshinyi tshikuabu tshidi muntu mua kuenza ha kumusha kuitabuja Nzambi? Atshi ntshia bushuwa menemene. Ki tshionso tshidiyi mua kuenza. Kadi adi Nzambi witaba ditabuja adi, si udi ukuhesha Nyuma Muimpe. Mpindieu ndi ngenza tshinyi, muanetu Branham? Ndi ngela mbila anyi? Katshiena anu tshikengedibua to. Ndi ngakula mu miakulu anyi? Katshiena anu tshikengedibua to. Udi mua kuela mbila ne kuakula mu miakulu bionso bibidi abi, kadi kuikala anu ne nsombelu bua mumpangano ne kuikala anu walakana bakaji. Udi mua kuikala anu unua mfuanka ne mala ne bikuabu bionso. Nkadi kumona bantu bakula mu miakulu, kadi bahatuka buludi, bakabuelakana mu kabualu katambe kuikala ka bukoya kakonyangala kantu ntshiyi muanji kumona to. Nkadi kumona bela mbila, badila madilu a kabua, kadi bafuanyina kuiba ne ntshinyi tshionso tshidibu mua kutua bianza atshi. Nkadi mubamona bahatuka, kadi nsongakaji yonso udi uhueka ne musesu au bakudimuka. Aha, atshi si ntshimanyinu tshimpe tshia ne kuena nende to, si ntshia bushuwa. Kadi muanetu, haudi umuka ku lufu uye ku muoyi, bintu bionso abi si bidi bilua bifua, ne wewe udi tshifukibua tshihiatshihia mu Kilisto Yesu. Wewe mumone tshintu kampanda tshia tshibi, ne usambila bua bualu abu ne, Nzambi afua ku lusa. Ne wewe mumone ndululu, hamutu ha kuya wenda ulola mianda ne utete kubinyanga, ne utete kuya kudi muntu au ne kutshilongolola ne kutshituyisha ne lukasa lonso. Ki nyuma wa Nzambi munda muebe nyeye au. Hikala bini udi muenze tshilema anyi? Bualu utshidi anu muenji wa bilema. Wewe muenze tshilema, ne utshilongolola ne lukasa lonso, kulekedi diba dibuela wewe ne tshiji to. Mushindu au ngudi umanya ne ukadi mumuka ku lufu muye ku muoyi. Udi ne dinanga, ditalala, disanka, muoyi mule, buimpe, musangelu, lutulu. Tudi ne muakuidi munene musomba mu diulu, mudilongolole bua kutulombela ha ditonda dietu. Ntshinyi atshi? Mpakalukila Yesu ku Logos, dikunji dia kahia diakalombola bana ba Izalele adi. Musombe mu buikadi muamane nawu, mpokolu, muanza nkongolu wa makenka adi mahatuka awu. Nyuma muanda mutekete mihuangane, nyuma muhuangane wa dinanga awu. Mpindieu tangilayi, wa kumpala ndinanga dihuangane adi, ki dinanga dia Nzambi dikezuka ne kadiyi disambakaja adi. Tshidi tshilonda tshiluamu ndinanga dia fileo, ndinanga diudi nadi bua mukajebe ne bana bebe. Tshidi tshilonda tshimata hanyima haatshi ndinanga dia dialakana. Tshidi tshilonda ndinanga dia kadiyi dinemeka Nzambi. Nenku tshidi tshitungunuka anu nanku too ne mudi tshilua bukoya, tshitungunuka anu ne kukonyangala kukonyangala. Ne tshionso tshivua ne ntuadijilu tshidi ne ndekelu. Ne bionso abi nebiumushibue diakamue, ne kakutshiyiku dibivuluka to, nansha dikese. Nenku tualukile buludi ku tshihuangana dinga dituku. Nenku mushindu umuehela, kuena mua kuimanyina kuinshi eku munkatshi mua njila, kadi kuafika kulu eku to. Bikengela wikale munda mu njila mujima awu, mueyemene mushindamene wewe yonso ha luhandu ludi Yesu Kilisto ukuheshalu ku ditabuja. Kudi nyuma wa meji matoke udi ufumina kudi Nzambi, ki mpokolu, mpokolu wa Nzambi nyeye awu, ki meji matoke ngowu awu. Tshidi tshilonda muntu udi wenza tshienzedi tshimpe bua muena mutumba nende. Tshidi tshilonda muntu udi ukengela bua wewe kuikala mumutabalele. Tshidi tshilonda mulumiana udi muivi awu, udi ulonda mulumiana udi mushibeyanganyi wiba ne tshingoma. Nudi numona mudi tshikonyangala too ne kuinshi amu anyi? Kadi bintu bionso abi bidi biakula bua tshilelela. Ke tshindi meme ngamba, musangu wonso udi umona muntu udi umona babaka bakese benda bahueka ne musesu, banangangana hamue hamba bidimu makumi muanda mukulu, tshidi anu tshiamba ne mu diulu mudi babaka batekete badi bobu abu baleji mu diulu. Ntenta wa ha buloba eu yeye munyanguka, tudi ne mukuabu momua. Wewe mumone muntu wibila, wiba, ushima, vuluka anu ne, tshituha tshiende ntshindile mu iferno, tshimuindile yeye, muaba wende wikalaye mua kukengeshibua mu buikadi bua Nzambi ne banjelu ba tshijila ku kahia ne soufre. Neakengeshibua katshiyi bua kashidi to, kena mua kukengeshibua bua kashidi to. Kashidi ki mbuena kuamba ne mbionso bua bikondo bionso to. Tshiendelele nkashidi, tshiendelele tshidi katshiena ne ntuadijilu anyi ne ndekelu to, kadi kashidi ntshiholu tshia tshikondo. Bible muamba ne kashidi ne mutuangaji kashidi. Yona wakamba muvuaye kashidi mu difu dia mushi wa balena, ntshiholu tshia tshikondo. Kadi tangilayi, kudi muoyo wa tshiendelele anu umuehele, ki wa Nzambi awu. Nenku ikalabi ne neukengeshibue bua kashidi ne kuyiku mua kufua to, ahu si udi ne muoyo wa tshiendelele. Kuena mua kukengeshibua bua kashidi to, udi mua kukengeshibua munda mua bidimu muliyo mujima mu buikadi bua Nzambi ne banjelu ba tshijila ku kahia ne soufre. Ntshiena mumanye ne ntanta bula kayi udi mulongolole to, kadi kumana kumana si ne tshikafika anu ku ndekelu bualu tshivua ne ntuadijilu. Ne Nzambi nkayende ngudi ne muoyo wa tshiendelele. Eu udi uteleja meyi anyi ne witabuja yeye udi muntume, kena ne muoyo kashidi to, udi ne muoyo wa tshiendelele. Muoyo wa kabangawu ki ntshintu tshia aha to, kadi ntoo ne kulu kuaka muoyo wa tshiendelele, zoe, muoyo sungasunga wa Nzambi ngudi uhueka usombela munda mua muntu, ne yeye ngua tshiendelele hamue ne Nzambi, ne kena mua kufua to. Ke tshidi diyi diamba. Angela ayi meji ha bualu abu. Kudi mioyo ya tshiendelele ibidi anyi? Kuena mua kuandamuna lukonko to, muomu anyi? Kudi muoyo wa tshiendelele umuehele, ne muinawu muoyo wa Nzambi. Mushindu mukuabu wa muoyo eu, nansha muikale tshinyi, udi ne ndekelu wawu, ne tshionso tshitu ne ntuadijilu etshi tshidi ne ndekelu. Kadi tshionso tshituku katshiyi ne ntuadijilu katshiena ne ndekelu nansha. Ne Nzambi muamba ne neatuheshe muoyo wa tshiendelele kawuyi ntuadijilu to. Tuetu tuvua anu bavuijibua tshituha tshiende. Ne mu bushuwa bua bualu, muoyo udi munda muetu eu kawuvua mutuala hanu kudi ngikadilu wa buntu to. Bufuki mbutuheshe nyuma kampanda, kadi au nyuma mufua. Nenku tudi bahete nyuma wa Nzambi. Butumbi kudi Nzambi sue. Nzambi uvua muntu anyi? Tshia bushuwa, tuenzayi muntu ku tshimfuanyi tshietu sungasunga. Nzambi uvua tshinyi? Teofani, mubidi kampanda. Nenku kuoku aku muntu wakenjibua nanku au ne kutekibua mu budimi amu, kadi kakuvua muntu bua kudima buloba to, mu biumvuilu amu. Hashishe kufukayi muntu ku luhuishi lua buloba, mu muoyo wa nyama. Ki muntu au kudimayi buloba, kadi muntu au kudishindayi ku dishiha dia mikenji menemene. Ki Nzambi, teofani au, kutuluka e kuvuijibua musunya ne kusombela munkatshi muetu bua kuhikula muntu au. Hananku ki ntshintu nansha tshimue tshiudi wewe mufuanyine kuenza to. Wewe udi ngenza mpekatu anu kuine kuonso aku. Udi mufuimba mu bubi, udi mulele mu mpekatu, muluha buloba muikale wamba mashimi, udi mulele ha buloba aha ku dijinga dia disangila dia tatuebe ne mamuebe. Ne wewe udi anu mu njila mutangile mu iferno ne mueba muonso, tshiudi wenza nansha tshikale tshinyi, udi mufuanyine kuikala kuyi kuushima, kuyi kuwiba, kulama diyi dituma dionso ne bikuabu bionso, kadi neuye mu iferno anu mudi kandindi kaye ku disu dia kuamu. Kadi mushindu umuehele udiku mua kuikala tshiakabidi ne muoyi ngua kuitaba nyuma muimpe, muoyi wa tshiendelele wa Nzambi au. Tshidi tshikuvuija tshiudi atshi ntshinyi? Ku tshibangidilu, nyuma muimpe hakaladila buloba, kahavua ku tshintu nansha tshimue to, anu difukuka dia volcan. Kalongo kakese ka pasa kakutolokaku, Nzambi kuambaye ne, atshi tshidi tshimueka tshilenga. Tungunuka anu ne kuladila. Bilongo kutolokabi, mashinda kutolokawu, mitshi kutolokayi, nyunyu kubukayi hatukila mu luhuishi, nyama kujukayi, muntu kujukayi. Mpindieu biakenzeka bishi? Ku diladila dia Nyuma Muimpe adi, ukunguija bintu ebi hamua, binshidimba, kalisiumu, wenza bilongu, wenza nyama, ukuenza wewe. Nenku mpindiewu udi ne disungula dia mudilekelela. Nzambi ukuladila tshiakabidi wamba ne, Udi muteleje di dianyi dia mukana anyi? Kuhahishi muoyo weba nansha, bu mu matuku a diyobola awu. Ke yeye udi utuluka ewu uyisha diyi. Evanjeliyo wakabayishabu kavua kavua ne ditabuja munda muende to, hananku kakabakuatshishaku to. Bakamuteleja, kadi kabakamuitabuja to. Nzambi kutulukayi, kubalejayi dikunji dia kahia, kulejilayi ku muprofete wende bimanyinu ne malu a kukema ne uvua nende yeya. Bobu kabakatshitabuja to. Ka bavua banange kumona bishima, bavua banange kuteleja muprofete, kadi bua ditshitabuja atshi to. Nsombelu yabu idi ijadika ne kabakitabuja to. Mpindieu, muakambayi, kanulondi tshilejilu tshimue tshimue tshia buhidi atshi to, bualu mu dituku dia ndekelu edi, kudi ekeleziya wa ba bisamba bia benda, Nzambi mumueneka tshiakabidi. Tshimanyinu tshimue tshimue atshi, bualu bua kukema bumue bumue abu, dikunji dia kahia dimue dimue adi, bishindikibua, bijadikibua. Katuhahishi mioyo yetu bua kuhona mu ditetshibua dia kale adi to, dia buhidi adi, bualu netubola ha buloba ne bualu buonso abu butuka. Nenku padi Nyuma Muimpe ukokola ku muoyo webe, hanyima ha ntanta bulayi mushindu eu, wewe muteleja diyi dianyi, kuhahishi muoyo webe to, wamba ne, Muananyi, ki bulelela mbuebu. Kanutangidi musanjele to, telejayi mukenji. Nuwitabuja, kuhahishi muoyo webe to, bu mu matuku a diyobola au. Kadi uteleje diyi diebe, kuhahishi muoyo webe to. Diba adi udi wamba ne, Eyosi Mukalenge, ndi ngitabuja. Ahu udi ubuela mu muoyo. Nyuma Muimpe udi ubuela munda muebe. Nyuma webe wa kale udi ufua, utu ukufikisha ku dialakana ne ku dikinangana ne ku budimu ne ku lukuna ne, ne ku lukinu ne ku bintu bionso abi awu udi ufua. Ne udi ulua muule tente ne dinanga, disanka, ditalala, dikisha, mpela nansha mituta bishi, bionso mbimpe. Longo luanyi ndukuate munda mua tshilamba tshikudika, mu dihitshila dia mu tshihehele tshikole tshionso tshia mvula wa tshihuhu. Longo luanyi ndukuate munda mua tshilamba tshikudika, bualu ha Kilisto lubueba lushindama mpandi muimana. Miaba mikuabu yonso ndunteka, ki bualu mbuabus. Eddie Perronet avua ufunda musambu muende lumu au. Miaba mikuabu yonso, mangumba wonso, tuitabayi yonso, malongesha onso bidi bijimina. Kilisto, wewe udi wamba ne, eh, meme si ndi mumanye Bible. Kuena ne muoyo ku dimanya dia Bible adi to. Ndi mumanye kateshismu kanyi. Kuena ne muoyo ku dimanya dia kateshismu kebe aku to. Eh, meme si ndi muena Kilisto. Kuena ne muoyo ku dijikula dia buena Kilisto adi to. Udi ne muoyi nkudi mumanya yeya. Haudi umumanya yeya, mpaudi ne muoyi. Diba adi udi ubuela mu dikisha diende. Udi ulekela midimu yebe, muakalekela Nzambi yenda. Udi uvuijibua muana wa balume wa Nzambi, muabanyanganyi wa Nzambi. Ne biobi ne, biobi ne Nyuma Muimpe awu udi ukuambisha, ne wewe wambisha heba wamba ne, Eyowa, Mukalenge, anyi ukuambisha wewe, wambisha ne, Luayi kundi, nuenu bonso badi bakuata mudimu mukole ne bambula majitu makole, meme nenuheshe dikisha. Ne wewe wamba ne, Ah, meme ntshidi muana, ndi ne ka wanyi mpasta kena tshionso tshidi tshikengela meme kuenza, nuamonu anyi kuadiakumuhetaku to. Kadi wewe muamba ne, Eyowa, Mukalenge wanyi, ndi mumvue diyi diebe, Ntshiena mpahisha muoyo wanyi to, nansha bishi Mukalenga, tshidi ndiyi diebe ne meme ndi nkuitabuja. Ngangata ku Yesu anu mundi emu, ntshinyi tshia didilumbuluila natshi nansha tshimue, anu mashi ebe akedibua hanshi buanyi meme. Ne muaba awu ndi ndaya ne nengitabuja, eyi Muana wa Mukoko wa Nzambi, ndualua. Tenteka bianza biebe ha mutu wende udi uhunga ne lufu awu, wamba ne, Mukalenga, meme ndi ngenza mpekatu, Kadi wewe nguambikidi, yonso udi Tatu mumpesha nealue kundi, ne meme nemubishe ku lufu ku matuku a ndekelu. Eyosi Mukalenga, ndualua, ntshiena mpahisha muoyo wanyi to, bu muakenzabu mu diyobolamu, meme ndi bulelela ngitabuja. Diba adi yeye udi wenza tshinyi? Udi ukuhesha muoyo wende, Zoe, muoyo wa tshiendelele. Kadi hikalabi ne Nzambi mutujule ku luhuishi lua buloba kutudi bafumaku, tudi bafuma ku luhuishi anyi? Bionso binudi numona abi mbifuma ku luhuishi. Ne hikalabi ne Nzambi uvua mua kumvuija tshindi lelu eu etshi, meme ntshiyi ne disungula nansha dimue to, anu bualu dijinga diende divua dia kumfuka ne kumpeshaku mpunga wa kukungamangana ne Kalvario bua meme kuangata dihangadika, ne meme kuangata dihangadika ne kumuitabuja, amba ya kutunga mua bengayi kumbisha ku lufu. Pikalabi ne yeye mumvuije tshindi etshi, ntshiyi ne disungula dienza to. Hashishe meme kuenza disungula ne kumubueja munda muanyi. Hakatekeye bianza biende yeye muine ne kuditshiaku yeye muine ne uvua mua kumbisha ku lufu mu dituku dia ndekelu, meme si nengikale ne dituishibua. Ndi ne dikisha, ki mbualu ndi nkukuila mu dia lumingu to, ki mbualu ndi nkukuila dia nsabatu to, abi kabiena ne dihetangana nadi to. Ndi nkukuila bualu ndi mubuele mu ditalala ne dikisha diende. Ditalala, dikisha, dinanga, disanka, mvula ya bihuhu yijuka, longo luanyi ndukuata. Udiku ne dilabula dilolo edi anyi wewe mulunda wanyi udi musomba kabaka mu tabernakle wa luyi lukole eu? Kuena mulue bua kunteleja meme to, to, udi mulue bua kuteleja diyi. Telejaku mulunda wanyi. Mpindiehu wikale kuyi ne dikisha adi to. Udi mua kudiheta anu hatudi tuakulangana aha. Kabiena bikengela bua wewe kulua ku tshioshelu eku nansha. Shala musomba ne muaba uudi au. Ikala ne meji matoke ne amba ne, Kilisto, akula anu ne muoyo wanyi. Ndi mumanye ne kudi luya lukole. Ndi, ndi meme yonso mufua nayi, mukohakana. Ndi mu bualu bukole be. Kadi Mukalenge, bulelela, bidi mua kuenzeka ne nkohakana ne bua lutatu lubi kutamba elu, hamba bukutshia mu dinda. Ne nganga buku udi mua kukuha mutu kuamba ne, ndisama dia muoyi, buenda mbutuka. Bualu nebuikale tshinyi diba adi? Bualu nebuikale tshinyi diba adi? Habuludibua mukanda munene au. Bualu nebuikale tshinyi diba adi? Nukadi mumvue musambu au wa ne, bualu nebuikale tshinyi diba adi? Badi babenga mukenji abu, habakonkabu bua kufila kabingila, bualu nebuikale tshinyi diba adi? Bualu nebuikale tshinyi diba adi? Ela meji ku bualu abu mpindieu mu ndondu menemene. Hatudi tunyika mitu yetu aha, ela meji ku bualu abu. When the one that's rejecting this message tonight going to be asked to give a reason, what then? What then? What then? When the great book is opened, what then? When the ones that's rejecting this message tonight, you're going to be asked to give a reason. What then? Heavenly Father, this is Tatu wa mu diulu, all in your hands. Bionso ebi bidi mu bianza biebe mpindieu. Here's the true Sabbath laying Ski before the nsabatu people. mulelela eu muteka kumpala kua bantu. Here's Ski the muanjelu angel wa of Nzambi God nyeu for the last few mu years ndambu wa bidimu blasted bikese around biashadi the world. ebi mutute dikubakuba ha buloba bujima. Badiudi ne bakuabu bonso mbatete kutshihisha. Kadi musangu wonso udi anu ujadika ne wewe udi Nzambi. Bena malu a mamanya bukua ekeleziya mbampofu anyisi mukalenge. Kudi hamuaha muntu kabaka dilolo edi udi musue kuheta lumonu luende bua kutungunuka ne kuenda kadi kayi uteta Nzambi to muakadi bimue matuku adi yobolawu kayi uteta kumuteta hakuikala muimpe mu dia lumingu anyi mukunemekela dituku kampanda anyi mukutumikila kua tutabayi kampanda anyi mukuikala wa mu ekeleziya kampanda to. But would like to come out Kadi musue kuhatukamu ne kuikala mutengudibua mu moyi ne kuheta nyuma muimpe and receive the Holy ne udi Spirit. umujinga And they want ku him ditabuja by faith mpindieu now. They're udi trying uteta to bua accept him kumuitaba into mu their moyi heart. wende udi They're uteta bua trying to kuheta find ku ngasa grace with kudi you, Lord. mukalenge. Oh, the Ka man spoke in Yesu udi tongues mua and kuikala might muakule mu shouted. miakulu They still got mufuanyine the kuikala same muele old mbila temper. utshidi ne They still tshiji anu got tshiotshi the tshimue same tshimue tshia old lust. kalatshi utshidi They're ne still budimu tattling anu and bobu talking bumue to bumue do bua things they kalabu shouldn't do. utshidi anu ulola mianda ne ulabakana ne wenza bintu bivua kabiyi bikengela bua kuenzayi to. They don't want that, Lord. Ki musua nanku to mukalenge. What then? Bualu nebuikale tshinyi When diba that adi? great book is opened, Habuludibo mukanda munene udi muamba ne that said, such wa won't nanku enter the kakubuela ku kingdom. mu bukalenga to awu. Be Ki bua therefore tshinyi kalayi perfect, even as bahuangana your mudi Father in tatu wenu heaven wa is mu diulu perfect. muhuangana. Tshionso tshidi ke tshidi Anything tshihuangana short will not katshiakubuela go mu in. to. Yeye yonso Are they dilolo wholly edi trusting mweyemene in the wakahohedibua crucified? hankulusa wanyi kabiyi nanku Not, to Lord, may mukalenga they make that one swakubua amba trust eyo just wa now. tshiendelela wanu mpindiewu. Say, Lord, Amba I ne no emotion, mukalenga ndi but I just kindiseluka feel to something kadi ndi down in my ngumvua ne tshintu heart. kampanda munda There's mwa moyo something wanyi telling me ne I can do tshintu it right kampanda now by tshidi your tshingambila grace. ne ndi mua kuenza And nanku I'm mpindiewu now mene accepting you as kungasa my webe personal ne ndi Savior. mpindiewu nkuitaba bu musungidi wanyi sungasunga. I'm Ndi I'm mbenga bintu rejecting bionso bia all ha the buloba things of the ne world ndi and musue I'm kubuela mu going to dikisha enter your diebe. rest and I believe Ne ndi I'm doing muitabuje it ne ndi right now. ntshienza nu mpindiewu I mene. believe the Holy Spirit Ndi is bringing ngitabuje me ne nyuma right muimpe into udi that munkatshi place. mua kumbueja buludi mu muaba awu. While every Hatshidi head's mutu bowed, wonso muinyikaha does anybody kudiku feel muntu that way udiumva just now? mushindu awu Raise your mpindiewu hand. mene anyi? The Ela Holy tshianza mulu Spirit is ne now bringing nyuma me muimpe to a udi place mpindiewu munkatshi where mua I won't kumbueja mu tattle muaba anymore. wikale ntshitshiyi kabidi ndola mianda to. God bless you. Nzambi akubenesha. I won't do the Ntshiakuenza things bintu abi my to. temper's Tshiji gone. tshianyi tshiayi. I can Ndi live mua in kuikala ne peace, nsombelu wa joy, ditalala ne and long disanka ne suffering. muoyo But mula right now, I kubangila ne believe ku God is mpindiewu mene. speaking to me Ndi right now, and ngitabuje I ne can do it Nzambi from ngudi this hour wakula on. nanyi mpindiewu By His mene ne grace. ndi mua kutshienza kubangila hadiba edi ku ngasa wende. Would you raise your hand? Nudi mua kuela bianza mulu anyi? God bless you. Nzambi God anubenesha. bless the young lady. Nzambi abenesha sonkaja awu. Kudiku Someone else, mukuabu muntu I anyi? now Ndi believe. mpindiewu ngitabuja. Don't think Kanumutetshi as to the day of bu mu dituku dia provocation. diyobola. Kanuedi meji ne Don't mbualu think tutu tuye mu because we go to ekeleziya mu church dia on lumingu Sunday or anyi keep the tunemekela Sabbath. nsabatu to. Paul said, You that Paul keep days muamba ne or nuenu badi moons or banemekela so matuku forth, anyi ngondu I'm anyi afraid of you. bikuabu ndi numvuile bowa. The law Bu had mudi been bini a shadow mikenji of ivua the ne things mundi to dimbi come, wa not the bintu very bimpe image of bitshilualua the thing ne to kayiyi make the tshimfuanyi worship mene tshia perfect. tshintu atshi to. Kayena kumua But kuvuija Christ mukukuidi makes you muhuangana perfect. to. Kadi Kilisto udi ukuvuija muhuangana, muhuangana ku mesu kua Nzambi. Yeye udi umusha mpekatu webe, ukumusha dihila, ukuhesha dinanga ne disanka diende. Udiku musue kubuela mu dikisha mpindieu anyi? Muntu mukuabu ela ku tshianza mulu amba ne, Ngenji nanku. Nzambi akubenesha, wewe nsongakaji udi ku dia bakaji dia nyeku eu. Nzambi abeneshe muntu mulume udi musombe ku dia balume dia nyeku eu bua kubuela mu dikisha diende. Elanganahu meji mpindieu mene. Sambila ne, Anu mundi emu, Mukalenge, ntshinyi tshia didilumbuluila natshi nansha tshimue to. Ntshiena mene muimpe to. Ntshiena ne tshindi mua kukulambula to, anu nsombelu wanyi wa kale musunsuke wa mpekatu eu. Udiku mua kungakidila anyi? Kunkezula, kungikishisha, bualu ngalayi ne ningitabuja. Eyi, Muana wa mukoko wa Nzambi, ndualua, ndualua mpindiewu, muikala ngitabuja mpindiewu ne ndi mumuka ku lufu muye ku muoyi, bualu aha mene mu nkuasa wanyi ewu ngakuitabibue Musungidi wanyi ne ngumvu ditalala mu muoyi wanyi. Bantu batanu mbele bianza mulu. Mukuabu udi udiumvua mushindu au udiku mua kuela tshianza mulu anyi? Wewe kuyi muena Kristo to, muitaba anu mpindiewu. Wewe ujikula muudi muena Kristo kadi kuyi wa mushindu au to, utshidi anu ngenza mpekatu. Nsombelu ukadi kunende nansha muikale wa bishi anyi muudi uteta wewe muine kudivuija nanku, tshiudi wewe wenza atshi ki ntshitabibua to. Ntshidi yeye muenza. Buakane buebe wewe muine kabuakuitabibua to. Wewe mulekele kunua kua mfuanka anu bualu udi muamba ne, ee, mbimpe ndekele kunua mfuanka bualu ntu njikula buena Kristo, Nzambi kena utshitabaku to. Wewe mulekele kualakana bakaji anu bualu udi udienzeja wewe muine bua kutshilekela, Nzambi kena utshitabaku to. Atshi si ntshintu tshiudi wewe wenza, abi mbienzedi. Ngasa ngudi ukusungila. Nzambi mulue kuudi mukumushe tshintu tshionso mu kabujima anyi? Tshintu tshidi tshilonda ntshiotshi atshi. Wewe udi wamba ne, Nkadi mukashala wa mu ekeleziya, pananku kunkengelabi bua meme kulekela bintu abi. Nzambi ki muitaba atshi to. Kakuena tshiudi mua kulambula to. Yeye udi witaba anu tshidi Kristo mufila. Yeye udi ukuhesha muoyo wa tshiendelele, kadi ukumushatshi. Udiku musue kuwakidila anyi? Out on the stormy wild sea, come anchor your soul in the haven of rest and see my land is mine. I've anchored my soul. Why don't you raise your hand? Eyo, nudi mua kubandulukayi, diyisha diajiki mpindieu, tukukuilayi anu tshianana mpindieu. I'll sail the wild sea no more. The tempest may sweep o'er the wild stormy deep. In Jesus I'm safe evermore. Bantu bonso mpindieu mu dikukuila. I've anchored my soul in a haven of rest. Sabbath, I'll sail the wild sea no more. The tempest may sweep o'er the wild stormy deep. In Jesus I'm safe evermore. Shine on me. Just Dilekelelayi anu tshianana, buitayi kuisu, nudi bumvua nyuma wa kalolo wanyi, ki dikukuila ndio diadi, diyisha diajiki, etshi ndikukuila. Let the light from the lighthouse shine on me. Oh, shine on me. Oh, Lord, shine on me. Oh, let the light from the lighthouse shine on. How many Mbanganyi badi feel badiumvua real good? bimpe Raise your menemene, hand. That's ela sweet tshianza Holy mulu, Spirit. nyuma wa kalolo wa didihuekeshawu, kiye yausu. To be like Jesus, Just to be like Jesus. On earth I long to be like Him. All through life's journey, from earth to glory, I only ask to be like. Kukuilayi anu tshianana.